Judges kiti Thutan Vaihom ho lekhabu. Bung 1. Athupi: Judah le Simeon in Adoni-Bezek amat lhon. Joshua thi nungin Israel chaten Pakai adong uvin, keiho dinga Canaan mite sat dia koi pentah kon tou masa a, amaho khu agasat ding ham, tin aseijun ahile, Pakaiyin aseijin, Judah kon tou ding ahi. Ven, keiman agam khu Judah khutna kapehsa ahitai, ati. Hitichun Judah hin asopipa Simeon atemin, keima eikipe kagam sunga hung kon touvin lang, kilhon hitin, Canaan mite gasat hite. Chutobang chun ken jong nangma nakipena gam sunga gal nasatpi nange, ati. Hijeh chun Simeon chun Judah akilhonpin achetai. Hiti hin Judah akon touvin ahile, Pakaiyin Canaan miho jong, Periz miho jong akhut uva apedoh tai. Bezek a chun amahon mi 10,000 jen ajou tauve. Hijeh chun Judah le aloihon Bezek muna chun Adoni-Bezek chu adelkhum uvin, akisatpi uva ahile, ama ahin Canaan mite ahin, Periz mite ahiuvin, ajou soh tauvin ahi. Adoni-Bezek ajam mangin, ahivangin Judah le aloiten anung adelpeh uvin ahile, agapha uvin, amatdoh phatnun akhopi teni le akeng khopi teni atanbohpeh tauve. Hichun Adoni-Bezek chun aseijin, masangin leng 70 in akhopiu le akeng khopiu kitanbongsa a, keima dokhang noiya anmal lhathang ana kilo jiu ahin, keiman kana bol bangbanga Pathen in eilethuhpeh ahitai, ati. Judah le aloiten ama chu ahin kaijun, Jerusalem ahin lhutpeh uvin, hikoma chun Adoni-Bezek chu athiden tai. Judah chaten Jerusalem khopi agasat uvin, alah phatnun, chemjam hemin asatchap jeng uvin, chuin akhopi chu meijin ahalvam tauve. Hiche jou jong chun Judah chate chu thinglhang gamsung le Negeb gam, phaigama cheng Canaan mite sat din akonsuh tauve. Chujongle Judah chu Hebron khopia cheng Canaan mite sat din jong akontai. Hiche Hebron khopi hi masang chun amin Kiriath Arba ana kiti. Judah le aloiten Sheshai le Ahiman toh chule Talmai chu ajou tauve. Hikom Hebron a kon chun Debir khopia chengte sat din akon tauve. Debir khopi jong hi masang chun amin Kiriath Sepher ana kitin ahi. Hichun Caleb in jong aseijin, mi koi hijongle Kiriath Sepher khopi gasatna gala jouva auma ahile, hitobang pasal chu kachanu Achsah hi aji dia kapeh ding ahi, ati. Chuphat in Caleb nao aneopenpa Kenaz chapa Othniel chun akhopi chu agajouvin ahile, Caleb in jong achanu Achsah kitinu chu Othniel ji din apetai. Achsah hi Othniel heng ahung lhun phat in, Othniel chun Achsah pa henga loumun athum din atil tai. Chuin Achsah chun asangan chunga konin ahung kumlhan ahile, Caleb chun ana dongin, ipi nadei jem, ana ti. Chuphat in Achsah in jong Caleb jah a chun, sum ken khat neikenpeh le chun kati. Nangin Negeb gamsunga bon neisol ahitah a ahile, tuinah phung khat beh neipen, ati. Hichun Caleb in jong chungnung tuinah a jong, noilam tuinah a jong apeh tha tai. Mosi nupapa Ken mipa son chilhah atu achate le Judah chate chu Tumjang khopi a konin Judah gammang lama Arad koma chun akitol touvun, agamsung miho lah a chun agacheng hal tauve. Judah chu asopipa Simeon toh akon lhonin, Zephath a cheng Canaan mite akisatpi lhonin, ajo lhon phat in akhopi asugamhel tai. Hijeh chun hiche khopi chu amin Hormah tin akiminvo tai. Judah chun Gaza khopi le agam pumpi jong alah than, Ashkelon le agamsung sese jong chule Ekron le agamsung pumpi jong alah tha tan ahi. Pakaiyin Judah chu ana panpi jingin, hijeh hin Judah chun thinglhang gamsung jeng jong atoupha tai. Phaigam a chengte adeldoh jou poi, ajeh chu amahon thih kangtalai jeng amangun, athajo poi. Mosi sei bangin Hebron khopi chu Caleb apetauve. Caleb in jong Hebron khopi sunga konin Anak chapate mi thum chu adeldoh tai. Benjamin chaten jong Jerusalem a cheng Jebus mite chu adeldoh tapouve. Hijeh chun tuni geiyin Jebus mite hi Benjamin chate toh Jerusalem khopia achengkhom tauve. Joseph insung mite jong abonin Bethel khopi sah din akon touvun ahile, Pakaiyin amaho alhonpi e. Chuin Joseph insung miten Bethel khopi velhi a kholtoh din mi asol masauve. Bethel khopi hi masang chun Luz jong tin akiminvoi. Khopi velhia che ho chun Bethel khopia kona hung kondoh mi khat amuvin ajah a, lungset tah in khopi sunga lutna lampi neihil un, keihon jong khoto tah in nabol nauvinge, atiuleh, amipa chun khopi velhi ho chu khopia lutna lampi ahil tai. Hijeh chun Joseph insung miten Bethel khopi chu chemjam hemin asat chap soh helun, lampi hilpa le a inkote vang chu ahingin alha tauve. Hiche lamhilpa chu Hit mite gamsunga achen khopi khat agasadoh kit in amin Luz asah tai. Tuni geiya akhomin chu hiche hi hijing nalai ahi. Manasseh chun Beth-sean le akhoneo dunga cheng mite ahin, Taanak kho le akhoneo dunga cheng ho ahin, Dor le akhoneo dunga chengte ahiuvin, Ibleam le akhoneo dunga cheng ho jong, Megiddo le akhoneo dunga cheng ho jong adelmang tapoi. Hiche Canaan mi ho chu agamsunga acheng denden jeng tauve. Israel ahung hatdoh phat in jong Canaan mite delmang chom dih talouvin engbolna natongin agoi tauve. Ephraim in jong Gezer a cheng Canaan mite chu adeldoh poi. Gezer khopia chun amaho lah a Canaan mite acheng den jo tauve. Zebulun jong chun Kitron a cheng ho ahin, Nahalol a cheng ho ahin adeldoh poi. Canaan mite chu Zebulun chate lah a cheng den uvin, engbolna suhna tong din apang tauve. Asher jong chun Akko a chengte ahin, Sidon a chengte ahin, Ahlaba a chengte ahin, Akzib a chengte ahin, Helba a chengte ahin, Aphik a chengte ahin, Rehob a chengte ahiuvin adeldoh tapoi. Khopi hijat sunga chun Asher chate joh Canaan mite lah a acheng jo tauve. Asher chaten Canaan mi ho chu adeldoh pouvin ahi. Naphtali jong chun Beth-semesh khopia chengte ahin, Beth-anath a chengte ahin adeldoh tapouve. Amaho joh agam mi Canaan mi ho lah a acheng den tauvin ahi. Ahivangin Beth-semesh khopia cheng ho le Beth-anath khopia cheng Canaan mite chu Naphtali chate din engbolna suhna tongin apang tauve. Dan chate chu Amor mite phaicham gama alenlhah diu aphal pouvin, thinglhang gam sunga anung nolut tauve. Amor mite jong chu Har-heres khopi le Aijalon khopi chule Saalbim khopi dunga acheng denden jeng uvin, ahivangin Joseph insung miten amaho chu engsetah in abolun, khut thah lhaunan anei uve. Hitichun abonchauvin engbolna suhna tongin apang tauvin ahi. Amor mite gamgi mong mong chu Akrabbim a kaltouna pat le Sela a pat akitoulhun peh in ahi. Gilgal a pat in Pakai vantil Bochim mun geijin achetou tai. Chujongle vantil chun aseiyin, Nangho hi Egypt gama kona kahin puidoh uva, napu napa teu peh dinga kakihahsel nasa gamsunga kahin puilut nahitauve. Keiman kaseijin, itih chan hijongle nangho toh kakitepna kasuhkeh louhel ding ahi. Nanghon jong hiche gama chengte hitoh kitepna nasem thei louhel diu ahi. Amaicham jouseu joh khu nahojal uva nasuhmang diu ahi, kati. Ahinla nanghon kathupeh nanit pouvin nangai pouve. Hiche nabol u hi ipi hija hitam? Chuti ding ahile ken jong kasei ahije, nangho masanga agam mite khu kadalmang peh lou ding nahiuve. Abonchauva nangho douva pang diu Pathen limsem thu jouseu jong khu nangho kipalna a pang ding ahiuve, ati. Pakai vantil chun thu hijatpi hi Israel chate jouse jah a aseipeh phat in, mipi abonchan a-aosot jeng uvin akap tauve. Akah jeh u chun hikom mun chu amin Bochim asah uvin, chule hikom mama chun Pakai henga kilhaina abol tauve. Joshua'n mipi alhahdoh phat in, Israel chate jong ama ama goulou mun agamsung cheh toupha din ache tauvin ahi. Mipi abonchauvin Joshua hin laisung se le Joshua sanga hin sot jo gollui upa ho, Israel dinga Pakai thilbol nasatah tah ana musa ho hin laisung sen Pakai kin abol un ahounauve. Chujouvin Nun chapa Joshua, Pakai lhachapa chu akum kum 110 alhin in athitai. Israel chaten Joshua long chu Gaas molsang sahlam, Ephraim thinglhang gamsunga, ama goulou gamsung mama Timnath Heres khoa chun avui tauve. Joshua khanga agolpi miho jong athisoh tauvin, amaho nung hin khangthah khat ahung kisemdoh paitan. Hiche khang mite chun Pakai jong ahepha tapouvin, Israel dinga Pakai thilbol jong agelpha tapouve. Israel chaten Pakai mitmun thilse se abol jengun, Baal kiti doi semthu ho chu ahou tauvin ahi. Hitobang hin Pakai apu apateu Pathen, Egypt gama kona ahin puidoh pau chu adalha tauvin, akimvel uva cheng mite Pathen lim semthu ho lah a, Pathen lim jat chom chom kisem ho chu ajen leuvin, hitobang milim koma chun abohkhup jiuvin, Pakai aphin lunghang tauve. Pakai joh adalhauvin, doi semthu Baal kiti ho le Ashtaroth pou ahou jo tauve. Hijeh chun Israel dounan Pakai lunghan ahung deu jah jengin, Pakaiyin amaho chu michom gamte khutna apedoh in ahile, michom gamte chun Israelte achom tauve. Chujongle Pakaiyin Israelte chu akimvel uva cheng, akidoupi, agalteu khut noiya aban johdoh in, hijeh chun Israelte chu amelmateu masanga apang jou tapouve. Gal kona chedoh jouseuvin Pakai banjang amaho douva thilse bolpeh din akisong jingin, masanga Pakaiyin agihsal a akom uva, Pakai akihahselsa bangbang chun aumtai. Hijeh chun Israelte chu agim behseh jeng tauve. Ahivangin Pakai maman thutan vaihom thei mi phabep atundoh peh in, amaho hin Israelte chu achom gam uva mite khutna konin ana huhdoh uvin ahi. Hichan geiyin jong Israel chaten athutan avaihom miteu thu angaideh pouve. Ajeh chu Pathen chom chom lim kisem thu ho nung ajuijun, notin apang pan tauvin, milim ho anga chun abohkhup un ahou tauve. Hitobang hin apu apateu chonna lampia konin akiheimang loijun, Pakai thupeh jouse nit them jing, apu apateu thilbol bang chun amahon abol tapouve. Amaho dia Pakaiyin thutan vaihom atundoh tihtih le thutan vaihoma pang penpen chu Pakaiyin apanpi jin. Hiche thutan vaihoma pang penpen hin laisungse chun Pakaiyin Israelte chu akimvel uva cheng amelmateu khutna konin ahuhdoh jin ahi. Ajeh chu mihon abol hesoh uva, abol genthei tenguleh agenthei thoh jiu chu Pakaiyin amu teng alainatpi lheh ji e. Ahinlah thutan vaihom penpen athi phat phat leh Israel te chu akihei mang jiuvin, apu apa teu sanga melse jon achonse jiuvin, pathen chom chom lim semthu ho nunga avahle jiuvin, hiche ho chu ahouvun, akoma abohkhup ji tauve. Louchal tah a achonnau chu khat a khat jengcha jong apailha deh pouvin ahi. Chutah le Israel dounan Pakai lunghanna ahung deu jah jin ahi. Hijeh chun Pakaiyin aseijin, apu apa teu thu kapeh jouse, kakitepna aboncha asuhkhel uva, kathusei angailou jeh un, keiman amaho masanga Joshua'n deldoh louva akoi a, athi dan, namtin vaipi khu kadeldoh peh louhel ding ahi. Keiman hiche mite kamanchah a, Israel hin Pakai chonna lampi a chon ding hi apu apa teu banga akhohsah um, akhohsah hih um ti kapatep ding ahi, ati. Hijeh chun Pakaiyin hiche namtin vaipi ho chu khatvei del a delmang louvin akoijin, Joshua thahat laiyin jong ana pedoh poi. Israel te patepna dia Pakaiyin akhen namtin vaipi ho chu hicheng hi ahiuvin, Israel te jong chu ahi mong monga Canaan gamsunga gal kisat hekhalou lai jeng ahiuve. Hiche khanga Israel chate beh chun galsat kithemchuhna aneijuva, hitia chu Pakaiyin masanga galsat khalou lai ho ahilna dia abol ahije. Namdang te chu anoiya ho hi ahiuve. Philistine lalte mi nga le Canaan mite aboncha ahiuvin, Sidon mi ho le Hivi mi ho, Lebanon molsanga cheng ahiuve. Baal Hermon molsanga pat Hamath kotphung geiya cheng mi ho chu ahiuvin ahi. Amaho hi Israel te patepna dinga kikoi a, Pakaiyin Mose jah a apu apa teu athupeh sa, Pakai thupeh chengse chu Israel ten ajui um, ajui hih um ti vetna dia kikoi ahi. Hiti hin Israel chate chu Canaan mite lah, Hit mite lah, Amor mite lah, Periz mite lah, Hivi mite lah, chule Jebus mite lah a ana cheng uvin ahi. Israel ten achenpiu namdang te chanu ho pi chu ji din akipuijun, achanu teu jong namdang mite chapa ho ji din apeuve. Hitobang chun pathen chom chom lim semthu ho chu ahouvun ahi. Israel chaten Pakai mitmun thilse aboldoh tauvin, Pakai a Pathen u asumil uvin, Baal kiti pou le Ashtoreth pou ahou tauve. Hiche jeh hin Israel chunga Pakai ahung lunghang jah tan, hijeh chun Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim khut a chun Pakaiyin Israel te ajohdoh tan. Israel ten jong kum get sungin Kusan Rishathaim na agatong tauve. Chua chu Israel te Pakai henga atao phat uvin, Pakaiyin amaho ahuhdoh din Caleb sopi neopenpa Kenaz chapa Othniel chu Israel chate huhdoh a pang din ahin tungdoh tan ahi. Hichun Othniel chunga Pakai lhagao ahung pansan, hijeh chun Othniel chu Israel te thutan vaihomin apang tai. Othniel chu galsat din akonin ahile, Pakaiyin Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim jeng jong Othniel khut a apedoh in, hijeh chun Kusan Rishathaim chunga Othniel abantha jo tai. Chujouvin agamsung chu kum 40 sungin akicholdon, gal ahepha tapon ahi. Chuin Kenaz chapa Othniel jong chu athi tai. Israel chaten Pakai mitmun thilse abol kit tauvin ahile, Pakaiyin jong Moab lengpa Eglon kitipa chu Israel dou din atildoh in athahatsah tai. Ipi jeh inem itile Israel ten Pakai mitmu a thilse jeng ana bol jeh u ahitai. Moab lengpa Eglon chun Ammon mite le Amalek mite abonin ahenga akoukhom soh keijin, Israel sat din akonin ahile ahin jou tai. Eglon le Ammon mite, chule Amalek mite chun tumphai khopi atoupha tauve. Israel chate chu Moab lengpa Eglon noiya kum 18 sungin sohna tongin apang uvin ahi. Hichun Israel chate jong Pakai henga ataovun ahile, Pakaiyin amaho dia ahuhdoh thei u mi khat, Ehud kiti Benjamin phunga mi, Gera chapa, akhut veilongpa ahin tungdoh tan ahi. Israel chaten Moab lengpa kai apeh diu chu Ehud agathahsah uvin ahi. Ehud hin amanchah ding hemto chemjam tongchan bep khat akisemin, achemjam hem chu akhel jet lam apon noiya akipoh e. Ehud chu achen, Moab lengpa Eglon henga kai agathah jin ahi. Eglon lengpa hi mi thaotah khat ahije. Ehud chun kai apeh jou phatnin, kai ahin pohsah miho chu asoldoh tai. Ama chu achamtah in Gilgal koma song kijem pol koma chun akiheilut in, lengpa jah a, Vo lengpa, keiman najah a seiding thugil kaneije, atile, lengpan jong, Thip uvin, tin mipi aphoh tangin, chule akoma konin alhacha a pangho jouse jong potdoh soh tauvin ahi. Hichun Ehud jong lengpa koma ahung lut in, a inchung dan lim noiya adap jinjen lah a achangseh a, atouna a anailut tai. Ehud chun, Keiman nang ding Pathen a konin thu khat kahin poi, ati. Chuphatnin lengpa jong atouna a konin akipatdoh tan ahi. Hichun Ehud in jong akhut veilam chun akhel jet lama apoh chemjam hemto chu asatdoh paipai jin, lengpa oipoh adot pai tai. Achemjam hemto achemchang nunga akung geijin, alut lhum jengin, aphuh thao chun achem hem atom jol jengin ahi. Ajeh chu Ehud in achemjam hemto a oipoh a kona asadoh lou ahitai. Chujongle amaha a kon chun a eh jong ahung doh tan ahi. Chujouvin Ehud chu hongcha lama ahung doh in, achunglam indan chungnung kotpi akamkhum in, akotpi jouse chu kanglong aheh den tai. Ehud achedoh phat in Eglon lengpa lhacha ho chu ahung tauve. Ahin kotpi jouse kanglong akiheh khum chu amu phat uvin, lengpa hi indan sungnung adap laiya achangseh a kicholdo hi ahi, tin agel uve. Hitichun alungdon uva adatmo hel kahseuvin angah jing uvin ahi. Indan chungnung aumna kotpi khatcha jong ahin hondoh louhel phat in kanglong heh ala uvin aban heh hong jeng uva ahile, apupau chu la lhongphei a athisan ana kijam tai. Amaho akinom leuva akhongai kah leuvin Ehud la ajamdoh tan. Song kijem pol ho geijin ajotdoh tai. Hitichun Seirah geijin ajamdoh peh tan ahi. Ehud chu ahung lhun phat in Ephraim thinglhang gamsunga saki pengkul thong jejun amut tai. Chuin Israel chaten jong thinglhang gama kon chun Ehud alamkaisah un akon suh tauve. Hichun Ehud in jong Israel chate jah a aseipeh in, kei nungnung hin juijun, ijeh inem itile, Pakaiyin nagalteu, Moab mite chu nakhut uva apehdoh ahitai, ati. Hijeh chun amaho jong Ehud nunga akitol suh uvin, Moab mite dounan vadung palmun jouse atoupha uvin, koima agalkaisah thei tapouve. Hiche pat chun Israel chaten Moab mite jeng jong pasal hatcheh 10,000 tobang ana that uvin ahi. Mihem khat a khat jengcha jong ajamdohsah pouve. Hitichun hiche nikho hin Moab chu Israel khut noiya alut in akisunem deh tai. Chujongle agamsung chu kum 80 sungin gal hephalouvin akicholdo tai. Ehud banin Anath chapa Shamgar ahipai kit in, ama hin jong sakha amangin Philistine mite 600 jen ana that in ahi. Hiti hin aman jong Israel ana huhdoh e. Ehud thi nungin Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauve. Hijeh chun Pakaiyin jong Israel chate Hazor khoa lengvaipo a pang Canaan lengpa Jabin khut a ajohdoh tai. Jabin lengpa sepai lamkaipa chu Sisera akitin, amani Harosheth Haggoyim khoa achenge. Chuin Israel chate chu Pakai henga panpi ding ngehnan ataovun ahi. Ijeh inem itile Sisera hin thih kangtalai jeng jeng jako jen aneijin, kum 20 sungin Israel chate chu engsetah in ana bol engse. Hiche lai hin Lappidoth kitipa jinu themgaonu Deborah chun Israel te chungthu ana tanin vai ana home. Themgaonu chu Ephraim thinglhang gamsung Bethel le Ramah kikah a tumphung noi khat a ana toujin ahi. Hikoma hin Israel chate chu achungchang thu tansah dingin Deborah henga ahung jiuve. Deborah chun Naphtali gamsunga Kedesh khoa konin Abinoam chapa Barak kitipa kou din mi asolin hitin agaseisah e. Pakai Israel Pathen chun nangma thu napeh a hitia asei hilou ham? Chenlang Tabor mol sanga chun namite gakou khomin, Naphtali phunga kon le Zebulun phunga konin mi 10,000 gakou khomin, Jabin lengpa sepai lamkaipipu Sisera chu nangtoh kisat dia akangtalai jouse le asepai jouse pumpia kisonphai a kahin puidoh ding ahi. Chujongle ken Sisera chu nangma khut a kapehdoh ding ahi, tia asei hilou ham, agatisah e. Barak chun Deborah jah a aseijin, nangin neilhonpi ding ahile kei jong che nange, nang nakon lou dinga ahivangle kei jong kon ponge, ati. Hichun Deborah jong chun, ken kalhonpi teitei ding nahi, achuti louva ahile nalamlhah lamjang theilou ding ahi. Kalhonpi vangle Pakaiyin Sisera chu numei khat khut a ajohdoh ding ahi, ati. Hitichun Deborah jong akipatdoh paipaijin Kedesh langa din Barak toh akilhon tai. Chuin Barak jong chun Naphtali phung le Zebulun phung Kedesh muna akou khoma ahile mihem 10,000 jen Barak khoni nunga akitol tauve. Deborah jong Barak chutoh akilhon tou tai. Ken mi Heber kitipa chu Mosi nupapa Hobab chilhah tu achate Ken mi ho lah a konin akitumsen Kedesh koma Zaanannim kiti laiya gangpi phung chan gei chun aponbuh akison tai. Sisera jah a chun Abinoam chapa Barak chu Tabor mol sanga ache tou tai, tia asei phat uvin, Sisera jong chun akangtalai thih kisem jako jen chu atit khomin, ama panpi mi ho abonchan Harosheth Haggoyim apat Kishon vadung geiya cheng ho akou khom soh kei tai. Chuin Deborah chun Barak jah a aseipeh in, kipat tan, ijeh inem itile Pakaiyin nakhut a Sisera apehdoh nikho chu tuni hi ahitai. Namasanga Pakai lamkai louva nabol ham, ati. Hitah chun Barak jong Tabor mol sanga konin ahung kumsuh in ahile, mihem 10,000 jen chu anunga ahung kitol suh tauve. Hichun Barak masanga Pakaiyin Sisera le akangtalai jouse, chule asepai jouse chu chemjam hemhat masanga akithe cheh sah soh helin, Sisera jeng jong akangtalai chunga konin akumlhan, akengin ajam mang tai. Barak in kangtalai chujatpi chule sepai ho chu Harosheth Haggoyim chan geiyin agadelpeh in, Sisera sepaite chu abonchan chemjam hema alou soh un, akisat chap soh tai. Mihem khatcha jong ahingdoh abei hel e. Sisera vang chu Ken mi Heber kitipa jinu Jael ponbuh geiyin akengin ajam lutpeh e. Ijeh inem itile Hazor lengpa Jabin le Ken mi Heber insung mite kah a chu kihou theina cham ana leng jing ahi nai. Jael kitinu chu Sisera ve din ahung potdoh in, chule ajah a aseije, "Hungin, hungin, kapu, kicha hih helin," atile Sisera jong akiheijin, Jael kitinu heng jonin aponbuh sunga alut tai. Amanun jong Sisera chu pon khat asilpeh in ahi. Hichun Siseran Jael henga chun, "Kadang achah behseh jenge, lungset tah in twi don ding themkhat neipen," atile amanun jong bongnoi koina savun peng khat ahongdoh in, Sisera adonsah in, chujouvin pon akhukhum kit tai. Hichun Siseran amanu jah a, "Kotphunga gadingin lang, mi khat tou ahunga najah a, na insunga mi um am, tia nadoh a ahile, aumpoi, tin hinseipeh tan," ati. Ahinlah Heber jinu Jael chun ponbuh kilna thihhem khat alan, ahut langkhat in khetbuh khat akidop in, kangcha chan Sisera henga chun akithol lut jel in, amapa ahung lhai thachol jeh a, athilup ma alup ma a imut mil hel phat chun thihhem chu achalpanga akhet lut peh in, tol toh akilmat kahsen avovo jeng tai. Hitichun Sisera jong athipai tan ahi. Chuin vetan Barak chun Sisera nung ahin dalpeh in ahile, Jael Barak lamton agapotdoh loi chalin ajah a, "Hung lut temin, namiholpa chu keima navetsah teminge," agati. Hijeh chun Barak jong ponbuh sunga chun amanu henga agalut in ahile, Sisera chu achalpanga ponbuh kilna thihhem pon athisan ana kijam tai. Hiche nikho chun Pathen in Israel chate masanga Canaan lengpa Jabin chu ana sonkon in asunem tai. Canaan lengpa Jabin asuhmang hel kahseuvin, Israel chate chu Canaan lengpa Jabin chunga abangol thahat cheh cheh tauve. Hiche nikho chun Deborah le Abinoam chapa Barak in kipa la asa lhonin hitin asei lhon e, Israel sunga lamkai ho alamkaiyun, mipi jong achamchamin kiphaldoh tauve. Vahchoiyun Pakai. Ngaiyun lengte nakol sungun lang. Ngaiyun lengte nakol sungun, leng chapate, keiman Pakai vahchoi la sang ting, Israel Pathen Pakai koma la ngai kasah ding ahi. Pakai, Seir a navaikondoh a, Edom lhanga nakitoldoh chun, leiset akihot nem jengin, van jong alhahlop jenge. Ahi, meilhang jouse twijin alonglha jeng tai. Pakai angsunga mol jouse jong akihot soh jenge. Israel Pathen Pakai angsunga chun Sinai molsang jeng jong Anath chapa Samgar, Jael hat laijin, kholjin nom jouse atang tan, khollam leng hon jong lampi apel tauve. Israel sunga loubol atangin, abonchan loubolte ahaisoh tai. Deborah, Israel lah a nangma hi minu banga nahung kipatdoh masangsen, min Pathen thah thah akilhen teng, kelkot phunga gal ahung lhung ji tai. Israel sepai 40,000 lah a lum le teng kim nam. Kalungthim hi Israel gal lamkai ho nunga aum jinge. Mipi lah a achamchama kipedoh ho henga vahchoiyun Pakai, seichoi leuvin, sangan nou chunga tou hon, ponpha hoi tahtah chunga tou hon, lamlhah a vahle ho jengin jong, twiso ginngai kithong jengin jong, Pakai galjo minthang asamsam uve. Israel te lah a aloubol mite galjo minthang chu. Chutah chun kulpi kelkot phung dungjonin akijot suh tauve Pakai mite. Thouvin, thouvin Deborah. Thouvin, thouvin la hung san. Vo Abinoam chapa Barak, kipatdoh in nagal hing mat puidoh tan. Chujouvin mihat ahing nalai ho kitol suh tauve. Pakai mite mihat douva, Pakai gal satpeh din akonsuh tauve. Ephraim phunga konin phailam jonin ahung kitol un. Vo Benjamin, nang le na inkote nung ahin jui ui. Makir phunga konin gal lamkaite ahung konsuh un. Zebulun phunga konin lamkai pipu tenggol choi ho ahung konsuh tauve. Issachar phunga haosa chapate jong Deborah toh ahung lhonsuh un. Phaicham a chun Barak khoni nung ajui cheh uvin. Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Ipi dia kelngoi hon dunga na um uva, kelngoi hon dia kuli kimut gin na ngai ngai ham? Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Gilead Jordan gal a um den tai. Chule idia Dan jong kong in nei lah a tham den hitam? Asal la tuilen panga atou tou nalaijin, akum lhah lhahna muna acheng tai. Zebulun phung hi ahinkho kisuhsetna kithatsa mite ahiuve. Naphtali jong lhangvum lama chutiman achone. Lengte ahung konun gal asat tauve. Taanah khoa Megiddo twiphung dunga Canaan lengte asat uvin, dangka athang akichomdoh pouve. Vana konin ahsiten jong asat uvin, amahon jong Sisera dounan gal asat ui. Kison lui jin alhoh mang tauve. Kison lui dung ho lam hattah chun Manon ka lhagao thahat tah in. Chuin sakol khoto gin ahung kithong jejun, aman atil husan, "Sau, sau," ati. Pakai vantil chun Meroz kho gaosap chang hen, akhoa cheng jouse melseta gaosap chang hen. Ajeh chu amaho hi Pakai panpi din ahung pouvin, galhat masanga Pakai panpi din ahung pouve. Numei nunnom chungnungnu Jael, Ken mi Heber jinu, ponbuh a cheng numei jouse lah a anunnom chungnung pennu, Siseran twi athum a ahile, aman bongnoi adonsah in, leng khon sunga bongnoi ha ahin doppeh e. Ponbuh kilna akhut in akichoi jin, akhut jet lamin pasal khetbuh akipat tai. Aman Sisera chu khatvei akhut in alubuh avoh chippeh tai. Alu avo jal jengin achalpang akil paipeh tan ahi. Sisera alhun akigol jangin amanu kengbul a akijam den tai. Amanu kengbul a alhun akigol jang den in, alhuhna muna chun akigol jangin athi tai. Bangkot vanga chun avel hi jinge. Avang kah a chun Sisera nun akai lhih jing ji e. Idia hitichan akangtalai hung kitol lut lou hel hija? Idia hitichan khoto gin kija lou hel ham, ati. Sisera nu numei ching tahtah hon adonbut uvin, ahipoi, ama le ama jong akidong ton. Galkon hon thilkeu thang amu uva, kihom lou hiuvem? Pasal khat cheh nungah khat le ni chenga chang lou ham? Sisera dinga thil kijem pol leo ho, khutna kikhui thil kijem pol, gal thila kichomdoh, keiman kangonga ka-o thei ding ho chu, ati. Vo Pakai, namelmate hiti hin amangthah tai. Agolte vang chu athahat ahung kipat teng, nisa abange, ati lhon e. Chujouvin gamsung chu kum 40 galsat louvin akicholdo tai. Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauve. Hijeh chun Pakaiyin Israel chate chu kum 7 sungin Midian khut a apedoh tai. Chuin Midian miten Israel te chu khut thah lhaonan anei tauve. Hijeh chun Midian mite ginnan Israel chaten molsang dunga ko akilaijun, songko tampi akiholun, kulpi akikai tauve. Ijeh inem itile Israel miten muchi atu uva, ahijongle Midian mite le Amalek mite chule nisolam mite ahung kon jiuvin, anokhum jeng jiuvin ahi. Israel te chu aum jiuvin, ngahmun atouphauvin, Gaza chan geipeh in, agamga alhosoh jouseu asuhgampeh jiuvin, Israel te lah a kivahna beihelin alhauvin, kelngoi jong, sangan jong hoipeh louvin aumsah jiuve. Ijeh inem itile Midian miho le Amalek mite, chule nisolam mite chu agancha jouseu le aponbuh jouseu pum in ajat simsen louvin, khaokhote bangin ahung kitol jiuvin, amaho jong asangolsang u jong simjou jai ahipouve. Hitia hi ahung tengule agamsung chu abah gamhel jiuvin, achonchai jitauve. Midian mite jeh in Israel te chu akisuneo behseh jengtai. Chuphat in Israel chaten jong Pakai henga panpina athum tauve. Midian mite phatlou jeh a Israel chate Pakai henga atao phat uvin, Pakaiyin Israel chate henga themgao khat ahin solin, ama chun ajah uva hitin aseije: Pakai Israel Pathen chun hitin aseije: Ken nangho hi Egypt gama kona kahin puidoh a, kihenna ina kona kahin puidoh nahiu ahitai. Egypt mite gamsunga kona kahin puidoh a, nabol genthei teu khut thah lhauna kona kahuhdoh a, namasang uva agam mite kadeldoh peh a, agam nangho kapeh nahiuve. Chujongle keiman najah uva kasei a, kei hi Pakai na Pathen u kahi, nachennau gampoa pang Amor mite pathen chom chom lim semthu ho hi ija nangaisah louhel diu ahi kati. Ahivangin nanghon kasei imacha nagel pouve, tin aseije ahung ti. Pakai vantil ahungin Ophrah kiti laiya gangpi phung noi khat a ahung touve. Hiche Ophrah mun hi Abiezer mi Joash kitipa gam ahin, achapa Gideon chun lengpi thei hehna a chun suhlou chang adengin, Midian ho ginna achang chu seldoh din agoi. Hiche pettah chun ahenga Pakai vantil chu ahung kilah in ajah a, Mihat galhang pasal pha, Pakaiyin nangma napanpi jinge, ahung ti. Hichun Gideon jong chun ajah a, Lungphatmo nan geldan kapu. Chuta Pakaiyin eiumpiuva ahile, ibola hitobang thil hahsatna hijat hin eilhun den u ham? Pakai thilbol kidang tahtah kapu kapa teuvin eina hil jiuva, ana sei u, Pakaiyin Egypt gama kona eihin puidoh u hilou ham, atiu chu hoilam ba hitam? Tunla Pakaiyin eipaidoh uvin, Midian ho khut a eipedoh tauve, ati. Hichun Pakaiyin Gideon henglam ahin ngan aseitai. Nathahat lai hin chen lang, Midian mite khut a konin Israel nakahuhdoh ding ahi. Keiman nang kasol louva nabol ham, ati. Hichun Gideon chun ajah a aseijin, Lungphatmo nan neigelpeh hih beh in Pakai. Iti kei themthem hin Israel kahuhdoh jou ding ham? Vetan, kaphung mong jong Manasseh phung lah a alhasam pen ahin, ka insunga jong keima amimo pen kahi bouve, ati. Ahivangin Pakai chun ajah a aseipeh in, Keiman nang kapanpi ding nahin, hijeh a chu nangin Midian mite chu aboncha mihem khat tha bang bep a natha ding ahi bouve, atipeh e. Chuphat in Gideon in jong ajah a aseijin, Chuta nangma mitmu a nalunglhai thei kahile, lungset tah in melchihna khat neimusah inlang, kahenga thusei hi nangma nahi mong nai ti kichetsah in, hikoma kon hin potdoh hih helin, nahenga katao ahi. Kathilto ding nahenga kahin polut a, na-angsunga kaluipeh masangsen neidalha hih beh in, ati. Hichun Pakai in jong, Nahung kile kit kahsen ana ngah nange, atipeh tai. Gideon chu a insunga achen, bongnou khat agathat in, changbong nel disel ephah dim khat chun cholso louvin changlhah agasemin, bongnou sa chu pocha khat a ahin domin, atui jong bel khat ahin domin, abonchan Pakai henga gangpi phung noiya chun ahin polut in, ahounan atohdoh tai. Pathen vantil chun ajah a aseijin, bongnou sa le cholsolou changlhah lhon ho chu sodoh inlang, hiche songpi chunga hin koijin, chule achunga chun satui chu chapkhum in, atin asolin ahile, aman jong chuti chun abol tai. Hichun Pakai vantil chun akhut a achoi atenggol monghem chu ahin tholdoh in, bongnou sa le cholsolou changlhah chu athaikhen in ahile, songpi chunga kon chun mei ahung kongdoh pai jingin, sa le cholsolou changlhah chu akavam tai. Chujouvin Pakai vantil jong chu Gideon mitmu a konin amang tai. Chutah chun Gideon in jong Pakai vantil mongmong ahi nai ti amuchen tai. Hijeh hin Gideon chun asei tai, He kaden Pakai Pathen, hitobang pi hin keiman Pakai vantil chu kimaiton kakimupi jeng theijin ahi ong, tin atija lheh jeng tai. Ahivangin Pakaiyin ajah a aseijin, Lungmongin, lungmongin, kicha hih beh in, nathi louhel ding ahi, atipeh e. Chuphat in Gideon chun hikoma chun Pakai din maicham khat asemin, amaicham min chu, Pakai hi chamna ahi, ana tin ahi. Hiche maicham hi tugeijin Abiezer mite gamsung Ophrah kiti laiya chun akisong jing nalaije. Hiche jan chun Pakaiyin Gideon jah a aseitai, Napa bongchal, abongchal ni lhinna, kum 7 bep lhingpa khu gakaijin lang, chule napan asemdoh Baal doi kihouna maicham khu natuh lhuh ding, maicham koma Asherah doi lim kisem jong khu nasat lhuh ding ahi. Chule nangman hikom kulpi chung vuma hi songtum nalhoh khoma agolgol a naset ding, Pakai na Pathen dia maicham khat nasem ding. Chule bongchal ni lhinna pa chu nakailut a, pumgo thilto a natodoh ding. Asherah doikhom thing naphuh lhuhsa chu agona naman ding ahi, ati. Hijeh chun Gideon in jong alhacha ho mi 10 ahin puijin, Pakaiyin ahil bangbangin aboltai. Amavang a-inkote, akhosung mite agim behseh jeh in, sun laiya bol ding akichan, jan kah joh in abol jon ahi. Chuche khopi sunga cheng miho chu jingpi tah a athodoh phat un, vetan, Baal doi kihouna maicham chu akivojal san ana umin, akoma chun Asherah doi kisem thu jong akijam tai. Bongchal ni lhinna chu maicham kithah semdoh chunga ana kitohdoh in ahi. Hichun akhomi ho khat le khat akidongto uvin, koipin bep in hichepi hi abol ahitadem, akitiuve. Phatecha akholtoh uva akholchil phat uvin, Joash chapa Gideon in hiche hi ana bol ahi, tin amudoh tauve. Chuphat in khopi sung miten Joash henga aseijun, Nachapa chu hin puidoh loijin, thadoh jeng ding ahi. Ijeh inem itile aman Baal doi houna maicham avochimin, akoma Asherah doikhom jeng jong ana phuh lhuh tai, atiuve. Ahivangin Joash chun ama hung kidintepi ho jah a chun aseijin, Nanghon Baal doi dinga thu naseipeh uva nahuh diu hijeh ong. Koi koi hijongle ama dia pang tapou chu jingkah teng thadoh ding ahije. Baal chu Pathen khat tou ahi a ahile, aman ading thu kisei tahtah, min ama maicham ana vohlhuhpeh ta chu, ati. Hiche jeh hin Gideon chu hiche nikhon Jerubbaal tin akiminvo tai. Hichu Baal chun amapa chunga phu kilah hen tina ahi. Ijeh inem itile aman Baal maicham avohchim ahije. Midian mite abonchan ahungun, Amalek mite le nisolam mite toh kilhonin Jordan ahung galkaijun, Jezreel phaiya ngahmun akisemun apansah tauve. Hiche lai hin Pakai Lhagaovin Gideon chu chennan aneitai. Gideon in saki pengkul amun, anungjui din Abiezer mite abonchan akoukhom soh tan ahi. Chujongle Manasseh chate chenna chana mi asolin, amaho jong Gideon nungjui din akikoudoh soh tauve. Hitobang chun Gideon in Asher phung mite, Zebulun mite, chule Naphtali phung mite kou din jong mi ana solin ahi. Amaho hi agalteu toh kisat din akontou tauve. Gideon chun Pathen henga aseijin, Nangin naseisa banga chu keima khutna Israel hi nahuhdoh dinga ahile tin, vetan aphotchetna din changpho lakhun thinglom khat kajame. Hiche thinglom chung keuseh a khu daitwi ana lhah a, mundang toldung agot thetna ahile, naseisa bang banga nangman kei khutna Israel hi nahuhdoh mong mong ding ahinai ti keiman kahetchet ding ahi, ati. Abola ahile chuti chun aum tahbeh tai. Ajing jingkah jingpi tah in Gideon athoudoh in, daitwi haho chu athinglom chunga aphet khom khoma ahile, adaitwi jing jing chu twi thol khat dimset alodoh in ahi. Chuphat in Gideon chun Pathen henga aseijin, Neilunghan hih beh in, khatvei seh seh hiche hi neiseisah kit tadin. Katao mong mong ahi, daitwi hin khatvei patepna neibolsah kit in, thinglom chung seh seh hi gotsah kit inlang, tollhang hi abonchan ana kotsah temin, ati. Hiche jou jong chun Pathen in hitima chun ana bol kit e. Ajeh chu thinglom chung seh seh ana gon, tollhang jouse abonchan daitwi ana kot soh keije. Jerubbaal kisahpa Gideon le ama panpi mipi chu abonchauvin akimatho jel un, Harod twinah akomcha ngahmun akisem tauve. Midian mite ngahmun chu Moreh thinglhang koma phaicham lai chu ahitan, amaho din asahlam u agahi. Pakaiyin Gideon henga aseijin, Nalhonpi miho hi atam behseh jeng tauve. Keiman nang khutna Midian mite pe jeng jongleng, Israel te hi keima dounan hung kivahchoi untin, hitia aseilo diu, kaban thahat in eihuhdoh ahi, atilo bep diu ahi. Hijeh chun tun mipi jah din kholhang samin lang, hitin seipeh in, koi koi hijongle akicha behseh a, akiti hot hot aum chan chu, a-in lama kile kit jeng hen, tin seipeh tan, atile, Gideon chun, apatep ma ahile, mihem 20,000 akinungleuvin, 10,000 bou adalha tauve. Hiche jong chun Pakaiyin Gideon jah a asei kit in, tun jong mipi hi atam lheh nalaije. Twikhuh phunga apuisuh in, hikoma chu keima nang dia amaho hi kapatep ding ahi. Hikoma chu keiman, hichepa hi nangtoh kilhon ding ahi, kati penpen nangtoh kilhon ding ahije. Koi hijongle, hichepa vang hi nangtoh kilhon theilou ding ahi, kati chan chu che theilou ding ahi, ati. Hijeh chun Gideon in jong mipi chu twikhuh a apuisuh tai. Hichun Pakaiyin Gideon jah a ahin seijin, nangman koi koi hijongle, uicha twi don banga aleiya litho chengse achoma khendoh inlang, chule abohkhup a chiptho chengse jong chu achom man khendoh doh in, ati. Hichea hin akhut a twi sohdoh a aleiya litho chengse chu mihem 300 ahin, adang sesen abohkhup in achiptho uve. Hichun Pakaiyin Gideon jah a aseipeh in, hiche mi 300 akhut a twi bahtho chengse toh hin keiman kahuhdoh uva, chule Midian mite chu nangma khut a kapehdoh ding ahi. Midang jouse chu abonchan ama ama in lam cheh a nungsol tan, ati. Hijeh chun Gideon in midang ho atwithol jouseu le asaki pengkul jouseu chu akhut uva konin alahpeh in, hitihin abonchan Israel chujatpi chu ama ama in lam cheh a alesol soh keijin, mihem 300 sehseh chu bou akikhen tai. Midian mite ngahmun chu Gideon noilam phaichama chu kisem ahije. Hiche jan mama chun Pakaiyin Gideon jah a aseijin, kipat inlang angahmun u khu gadelkhum tan. Ajeh chu keiman nangma khut a angahmun u kapehdoh nahitai. Nachangseh a chesuh ding nakichat behseh a ahileh, nalhacha Purah kipuijin lang chesuh lhon tan. Nangman Midian mite kihouna gakijahdoh in natin, chutengle naban thahatdoh intin, konsuh a angahmun gadelkhum ding nangachat jeng ding ahi, ati. Chuphat in Gideon in jong alhachapa Purah akipuijin, ngahmun ngana, ngahmun pamchina sepai manchah kipatna dingpa umna kom geijin ahung suh lhon tai. Midian te ahiuvin, Amalek miho ahin, chule nisolam mite ahiuvin, abonchan khaokhote bangin ahon ajangin phaichama ana kititcham cheichoi jeng uvin ahi. Asangong sang ho jouseu jong chu atam behseh jengin, twikhanglen panga nel dijat bangin simjou hoi hilouvin akititcham jeng jung jengin ahi. Gideon ahung valut chun vetan, mi khat in agolpa jah a amang ana seije. Amang seipan hitin ati, Ven, keiman mang kamat in ahileh, vetan, sakol changa kisem changlhah lhon khat Midian mite ngahmun lailunga ahung kilih lut in, chule ponbuh geijin ahung kilih suhpeh jengin, ponbuh ahin lih khah phat in ahin sep khan ahileh, aponbuh jong alhu jengin, akhup athalin akileh jengin, chujouvin akipha mah deh jenge, ati. Hichun agolpan adonbut in, Namang hi imacha dang ahipoi. Israel mi Joash chapa Gideon chemjam namang mat ahibouve. Ama khut a chu Pathen in Midian miho le asepaiteu aboncha apehdoh ahitabouve, tin aseitai. Gideon in mang kisei le mang kilena ajah phat in Pathen akilhaijin chibai aboh tai. Chuin ama chu Israel te ngahmun a ahung kinungle kit in aseitai. Kipatdoh loijun, ijeh inem itile, Pakaiyin Midian sepaite aboncha nangho khut a apehdoh ahitai, ati. Hitichun Gideon in sepai 300 chu loi thum in ahomkhen in, abonchauvin akhut uva saki pengkul le twithol akiusa chu kichoisah sohkeijin, twithol sungdunga chun meisel akidetsah sohkeije. Chuin Gideon chun ajah uva aseipeh sohkeijin, Kei neihin veuvin lang, kei bol bangbangin hin bol uvin. Vetan, ngahmun pamchin kaphah teng, keima bol bangbanga nahin bol cheh diu ahi. Ken saki pengkul kamut a, kalhonpi hon jong amut teng, ngahmun kimvel jousea kona nanghon jong nahin mut sohkei uva, nahoh diu, Pakai ding le Gideon din, tia nasap cheh diu ahi, ati. Hitichun jankhang kimdon tah in Gideon le alhonpi sepai 100 chu ngahmun pamchin a ahung kitol uvin, akivettoh sohkei phat uvin, saki pengkul amut soh hel uvin, akhut uva achoi u twithol kiu ho chu avuging sohkei tauve. Chutah chun mi loi thum a kiloi sesen, bonchauvin saki pengkul amut cheh uvin, akhut uva akichoi u twithol kiu chu avukeh sohkeijun, akhut veilamin meisel akidet cheh un, akhut jet lamin mut ging ding saki pengkul akidop cheh uve. Chutichun ahoh cheh uvin, Pakai ding le Gideon din chemjam pan un, tin asam tauve. Bonchauvin ngahmun kimvel a chun ama ama dinmun cheh a ading det cheh uvin ahile, Midian sepaite ajam uvin, aka le ajam atho tauve. Israel ten saki pengkul ahin mut tauvin, Pakaiyin Midian sepaite chu khat le khat akisat tosah in, asepai pumpi chu akidou tosah jeng tan ahi. Hijeh chun Midian sepaite chu jam atin ajamun. Beth Shittah chan gei, Zererah chan gei, Tabbath a Abel Meholah gamgi sung geijin jamlut peh uvin ahi. Chutah chun Israel mite Naphtali phunga mi jong, Asher phunga jong, chule Manasseh phunga miho jong akikoudoh soh keijun Midian mite nung adelpeh tauve. Gideon in Ephraim thinglhang gamsung muntina mi asolin hitin agaseisah e, Hung kunsuh uvin lang Midian mite hung nojam uvin, Beth Bar a le Jordan vadung geijin atui jouseu hung lahpeh loijin, agatisah tai. Hijeh chun Ephraim mite abonchan akikoudoh soh keijun, Beth Bar a le Jordan vadung geijin twiphung jouse alahpeh tauve. Amahon Midian haosate chapa ni Oreb le Zeeb chu aman tauve. Oreb chu Oreb songpi phunga athat uvin, Zeeb jong chu Zeeb lengpi thei chilna muna athat tauve. Hitia chu Midian mite anungdel peh u ahije. Oreb le Zeeb luchang teni chu Jordan gal lama Gideon henga ahin polut peh uve. Ephraim mihon Gideon jah a aseijun, Ipi dinga nangman hitia neibol uva, Midian mite sat dia nakon petna keiho neihin kou lou u ham, atiuvin, amoh pheng no jing tauve. Ahinla Gideon in ajah uva, Nangho khenchah toh kitoh a, keiman ipi ba kabolpeh uva nabol um? Lengpi ga lokhom hi Abiezer theichang ga sanga phajo lou ham? Pathen in Midian miho haosa chapa teni Oreb le Zeeb chu nakhut uva apeh ahitai. Nangho toh tekah dia keiman ipi kabolpeh jou beh uvem? Atile hichun alungdam bep seuvun. Aman hitia asei phat chun achunga alungdam tauve. Gideon jong ahungin Jordan vadung agalkaijin, ama jong alhonpi sepai 300 jong chu ahiuvin, achol lheh jeng vangun adel teitei jengui. Achol jeh chun aman jong Succoth khomite jah a aseijin, Lungset tah in kalhonpi kanungjui ho hi neh ding changlhah peuvin. Ajeh chu abonchan achol soh tauvin. Ken la Midian leng teni Zebah le Zalmunna nung kadel nalai ahi, tin athum tai. Ahinlah Succoth kho vaipo hon Zebah le Zalmunna chu namatsa, nakhutna umsa nabol a, keihon nasepaite changlhah neh ding kapeh diu ham, atiuve. Chuphat in Gideon in jong, Aphai, chuti ahile, Pakaiyin Zebah le Zalmunna chu kei khutna eipeh teng, keiman jong natahsau ling le khao gammang lah a kakaithang ding nahiuve, ati. Succoth khoa konin Penuel kho geijin achetou kit in, akhomi ho jah a chun asei bang bangin agasei kit e. Ahin Penuel khomiten jong Succoth khomiten adonbutna bang bangin adonbut kit tauve. Hijeh chun Gideon in jong Penuel khomi ho jah a jong, Keima lungnomsel a kahung kile kit tengle hiche khopi tingvum kavohlhuh ding ahi, tin agih tai. Zebah le Zalmunna asepaite toh Karkor kiti laiya aum lhonin, abonchan asepai lhon chu 15,000 tobang ahin, nisolam mite lah a ahingdoh cheng bou ahitauve. Ajeh chu chemlam thei cheh pasal 120,000 lhulham uva thigam a ahitauve. Gideon jong Nobah le Jogbeha nisolam kholnom jinna lampi a akitouthor jelin galmi ho chu agadelkhum tai. Ajeh chu agalmi ho chu achangpang mi velhi aumlou kah achao ahije. Zebah le Zalmunna jong ajam mang lhon tai. Ahivangin Gideon chun anung lhon adelpeh kit in, hiche Midian lengte Zebah le Zalmunna chu aganung matpeh tai. Chujongle sepai chujat agalmite chu hatah in akichatsah in asugamhel tai. Chujouvin Joash chapa Gideon chu galmuna konin ahung kinungle kit in Heres lama kaltouna a ahung tai. Chuin Sukoth khoa gollhang khat amanin, ama chu khovaipo jouse le Sukoth kho upa jouse koi koi ham ti adong sohkeijin, ajihdoh sohkeiya ahile, pasal 70 jen alhing uve. Hichun Gideon jong Sukoth mite henga ahung lutnin aseitai, Ven, Zebah le Zalmunna hi, tua Zebah le Zalmunna chu nakhut a um a hita a, keihon nasepaite gilkel vahna dia changlhah kapeh beh diu ham, tia neidaichat vei uva, nasei teniu chu hiche teni hi ahitai, atin ahi. Hiti hin Gideon chun khopi sunga upa jouse amankhom in, gammang lah a ling le khao jong alan, Sukoth kho mite chu abolgim natai. Chujongle Penuel khopi inting vum jong avolhun, akhosung miho jong athat tai. Chujouvin Gideon chun Zebah le Zalmunna jong adongin, Tabor a nathasa lhon miho chu hoilam ba hitauvem, atile amanin jong, Amaho jong nang bep ahiuvin, abonchauvin amaho jong lengchate tobang ahitauve, ati lhon e. Hichun aman jong, Amaho chu kasopite jeng, kanu chapate ahinsa jeng ahiuve. Hingjing Pakaiyin ahe, nangnin amaho chu nahuhhing lhon a, nangnin natha lhon lou hile, ken jong nangni katha lou ding nahi lhon e, ati. Chuin Gideon in jong achapa apeng masa atahpempa Jethel jah a chun, Kipat inlang, ani lhonin that tan, ati. Ahinla gollhangpa chu aneo behseh nalaiyin, ahile mi tha ding angam pon, achemjam asatdoh dih tapoi. Hichun Zebah le Zalmunnan asei lhonin, Nangma tah hung kipatdoh inlang, neisat lum jeng lhon tan. Ijeh inem itile, pasal pha chu atha jong hat jo ahi, ati lhon e. Hijeh chun Gideon jong akipatdoh tahbeh in, Zebah le Zalmunna chu athat tai. Chujouvin asangongsao teni lhon, ngonga kibut sumkol teni jong akilah tai. Hichun Israel miten Gideon jah a aseijun, Nanga pat nachapa natupa geijin keiho chunga vaipo lengin pang tauvin, ijeh inem itile, nangin keiho hi Midian khut a neihuhhing u ahije, atiuvin ahi. Ahinla Gideon chun ajah uva aseijin, Ken jong nangho chunga vai kahom lou ding, kachapa jong nachung uva vai ahom lou ding ahi. Nangho chunga Pakaiyin vai hom nante, atipeh tai. Hichun Gideon in ajah uva aseijin, Keiman nangho henga thil khat thum inge, nangho amichang cheh in nabilbao gal thila nakichomdoh chengseu chu neipeuvin, ati. Ajeh chu amaho hi Ishmael mi ahiuva, sana bilba jeng akibao ahije. Amahon adonbut uvin, Keihon kipah tah in pe jeng unge, atiuvin. Hitichun pon aphauvin, amitinin gala kichomdoh thil ho lah a abilba jouseu aseplha cheh uve. Gideon in athumdoh sana bilba ho chu agih dan sekel 1700 alhingin ahi. Hichengse chu sumkol ho le chaojang ho, ponsandup ho, Midian lengte kijepna jouse jong simtha lou lai ahin, Midian mite sangongsaote ngonga kivei sana jouse jong simtha lou lai ahi. Chuin sana chun Gideon in ompho khat asemin, ama khopi Ophrah khoa akoi tai. Ahin Israel ten hiche um jeh chun chonchatvei nan aneijun, noti asoh gamun, Gideon ding le a inkote din jong kipalna ahung sohdoh tan ahi. Hitobanga hi Israel chate masanga Midian miho kisunem soh ahiuvin, hiche kal chun Midian te akinungtho doh jou kit tapouve. Canaan gamsung jong Gideon hinlai kum 40 sungin gal hepha louvin akicholdo tai. Joash chapa Jerubbaal kitipa jong chu achen, ama in mong monga agacheng tai. Gideon hin ji tamtah anei jeh in, ama sungkon mong chapa 70 ahingin ahi. Chujongle Shechem khoa cheng athaikem nun jong chapa khat ahin peh in, ama chu amin Abimelech asah e. Joash chapa Gideon chu atehkem bet phat in athin, Abiezer mite khopi Ophrah kiti laiya apa Joash lhankhuh a avui tauve. Gideon athi jou jouvin Israel chate akiheimang kit uvin, Baal doi kisemthu ho ahouvun, noti chonin achon gam tauve. Pathen a anei diuvun kitepna Baal akisem tauve. Hitobang tah hin achon uvin, ajet avei uva agalteu khut a kon a ana huhdoh jiu Pakai a Pathen u chu geldoh louhelin aum tauve. Jerubbaal kisahpa Gideon insung mite jong Gideon in Israel dia thilpha chujat aboldoh chu lethuh a khoto din gel talouvin, imacha khotona anei tapouvin ahi. Abimelech kitipa Jerubbaal chapa chu Shechem khopi a anu inkote, apute henga achen, apute anu inkote phung mite jah a agaseijin, hitin ati, Lungset tah in Shechem kho mite jah a gaseipeh unlang, nachung uva Jerubbaal chapa 70 chu avaihom diu phajom, ahilouleh mi khat seh avaihom ding phajom, agatiuvin, keima hi nasung peng u, naphe navou u kahi, ti geldoh jing uvin, ati. Hijeh chun anu inkote, apute jong ama thalhengin ache uvin, thu hijat hi Shechem kho mite henga agasei tauve. Hichea hin akho mite chu alungthim uvin Abimelech adei cheh uvin, hijeh chun hitin aseijui, Abimelech chu eiho phe le vou hi chu la em, atiuvin ahi. Hichun amahon Abimelech chu Baal kitepna doilim asemthu u insunga akoiju dangka goi 70 apeuvin, hiche dangka hin Abimelech jong chun mi duhdah lou ho le panna bei ho athalah nan, hitobang mi ho hin anung ajui tauve. Chujouvin Abimelech chu Ophrah khopia apa insunga asopite henga achen, asopite Jerubbaal chapa 70 jen chu songtum khat chunga agathat gamhel tai. Ahin Jerubbaal chapa neopen alhumpen pa Jotham chu ama le ama phatah in akisel mangin ahile, ama lele chu ahingdoh e. Hichun Shechem kho mite abonchan akikhom uvin, Beth Millo ho jong ahung kikhom soh keijun, Abimelech henga acheuvin, ama chu lengin atungun, kigahna ahi tin Shechem khoa chun khompi khat aphutdoh tauve. Athilbol u hi Jotham jah a aseipeh phat uvin, ama jong achen, Gerizim molsang vuma agadingin, o sangtah in agasamin, ajah uva agaseije. Vo Shechem kho vaipote, Pathen in nathu u angai theina din, keima thu jong phaten ngaijun. Thingphung jouse acheuvin, achung uva vaihoma pang din, leng khat thaonu din agouvin, Olive thing jah a keiho chunga vaihomin pang tan, agatiuve. Ahinla Olive thing chun ajah uva aseipeh in, Pathen te le mihem ten hibanga eijabolna kathao hijatpi hi kadalhah a, thingphung dang ho chunga kagadalhah got ding ham, ati. Chuphat in thingphung hon theichang phung jah a aseikit uvin, Nang hungin kachung uva lengvai hung pu jengin, atiuve. Ahivangin theichang phung chun ajah uva aseipeh in, Keiman kalhum tuisel le kaga phatah hi kadalhah a, thingphung dang ho chunga kakidah got jeng ding ham, ati. Chuphat in thingphung ho chun lengpi gui jah a aseijun, Hungin lang keiho chunga lengvai hung pu tan, atiuve. Lengpi gui jong chun aseikit in, Pathen te le mihem te nopsahna kalengpi tui hi kadalhah a, thingphung dang ho chunga kakidah got jeng ding ham, atikit tai. Akhonnan thingphung ho chun naolhai thing jah a, Hungin lang kachung uva lengvai hung pu jeng tan, ati tauve. Hichun naolhai thingphung jong chun, Chuta nanghon lungthengsel a nachung uva lengvai pohsah dia thaoneinu mong u ahile, hung un lang kalim noiya hung kisel tauvin. Chuti ahilouleh, naolhai thingphunga konin mei hung kongdoh intin, Lebanon langa sidar thing jouse akah vam ding ahi, ati. Hiche jeh chun tua hi nanghon tahsan tah le jabol tah a Abimelech hi lenga napansah u ahije. Chule Jerubbaal le a inkote phatea nabol uva, Jerubbaal kitipan atohman napeh diuva lom chu napeh mong u hinam? Ajeh chu kapan nangho din gal nadoupeh uvin, ahinkho atoh jengin, Midian mite khutna konin nahuhdoh tauve. Ahinla, tulaiyin nanghon kapa inkote kasopite dounan nahung kipatdoh jeng uvin, achapa 70 jenpi chu songtum chung khatna nathat gam tauve. Chuin Abimelech kitipa athaikemnu chapa hi napheu le navou u ahi manin, Shechem khomite chunga lengin natung tauve. Hichea hi kitahna nei monga nabol u ahija, chule tunia hi Jerubbaal le a inkote najabol u ahivangle, Abimelech chunga kipah uvin lang, ama jong nachung uva kipah hen. Chutia nabol u ahilou vangle, Abimelech chunga konin mei hung kongdoh hen lang, Shechem khomite le Beth Millo jouse kavam jeng hen. Chujongle Shechem khomite lah a kona Beth Millo a konin mei hung kongdoh hen lang, Abimelech chu kavam hen, ati. Chujouvin Jotham chu jamin alhaimang tai. Chule Beer jonin achen, hikoma chun agacheng tai. Ajeh chu aman asopipa Abimelech agin jeh ahi. Abimelech chun kum 3 sungin Israel te chunga vai ana poi. Chuin Abimelech le Shechem khomite kah a Pathen in kitomona lungthim ahin lhalutpeh tai. Hijeh chun Shechem khosung miten Abimelech chu jou le nar jengin abol tauvin ahi. Hitobanga hi Jerubbaal chapa 70 jen chunga kibol thilse jouse le athisan kisosah chu Shechem khomite Abimelech tildoh a, asopite thasah ho chung le asopite thatpa Abimelech chunga ahung lhung go ahitai. Shechem khomiten molsang vuma mi achang pansah jiuvin, koi hile hiche lampia hung penpen chu achom gam helhel jiuvin ahile, athilbol u chu Abimelech henga agaseipeh tauve. Hiche pet chun Ebed chapa Gaal kitipa chu a inkote toh Shechem khosunga ahung chaulut uvin ahile, akhomiten ama chu atahsan jo tauve. Chujongle Shechem khomite chu louva akonun, alengpi leidung uva lengpi theiga agalou khomun, achilhauvin, golva abolun, lengpi tui adonun, Abimelech chu ahou sese jengun ahi. Hichun Ebed chapa Gaal chun aseijin, Abimelech kitipa chu itobang mi hija, chule eiho Shechem khomite hin ipi dinga ama na itoh uva anoiya i um diu ham? Zebul kitipa Jerubbaal chapa le avaibola pangpa Zebul jeng jong chu Shechem pa Hamor chate na anatoh uva, amaho noiya ana umsa hilou u ham? Eihon ipi bola Abimelech kin ibolbol diu ham? Hiche mite hi kei noiya um hiule, ken Abimelech hi kasuhlhah ding ahi. Chujongle keiman kaseiya, Abimelech jah a chu, nasepai atam thei chanin lahben lang, hung konin, tia kachou ding ahi, ati. Shechem khosunga vaibola pang Zebul chun Ebed chapa Gaal thusei ho ajahdoh phatnin alunghang behseh jengin ahi. Ajeh chun aman jong Arumah kiti laiya um Abimelech henga mi asolin hitin agatisah e. Vetan, Ebed chapa Gaal le a inkote Shechem khosunga ahung chaulut uvin, akhopi mite hi nangma dou din atildoh tauve. Hijeh chun tun nangman jan tengle chen lang naumpi miho jong kipuijin, lou jao dunga achang pang uvin. Jingkah hiteng nisa ahung sodoh doh teng, matah in hung kipat inlang, khopi hi hin delkhum jengin, ven, Gaal le amite chu nakisatpi dinga ahung kitoldoh tenguleh, ama chu nabol thei theiya aphat dungjuiya nabol jeng ding ahi, ati. Hijeh chun Abimelech le aumpi mite chu jan laijin athouvun, Shechem khopi chu aum uvin, loi lin akihomun, kot lin achangpang tauve. Hichun Ebed chapa Gaal akondoh paipaijin, khopi kulpi kelkot phunga adingin apang tai. Chuin Abimelech le apanpi miho chu achangpan nauva konin ahung kipatdoh uvin ahung tauve. Miho chu Gaal chun agalmu phatnin Zebul jah a aseijin, Vetan, molvuma konin mi ahung kitolsuh bouve, atile, Zebul chun ajah a aseijin, Molsang vom ho chu mihem dana namu hibouva chu, atipeh e. Ahivangin Gaal chun asei kit in hitin thu aseije. Vetan, agam lailunga kon khun mi ahung kitolsuh mong mongin, loi khat jong khu phunsan ho phunsanna gangpi phunglam jonin ahung mong mong bouve, ati. Chutah chun Zebul in jong aseidoh jengin, Tua chu nakam, Abimelech chu koi hija, eihon ama na itoh uva, anoiya ium diu ham, tia naseina chu hoiya nakoi uva hitam? Ahung ho khu nangin nahou set set ji miho chu hilou ham? Tuchun kondoh loi jin lang, gakisatpi tangem, atitai. Hichun Gaal in Shechem khomite chu alamkaijin, akondoh in Abimelech toh akisat tai. Abimelech chun Gaal adelin ahile, amasanga Gaal chu ajam tai. Chujongle mihem tamtah amapun akijam chap jengun, khopia lutna kelkot phung geijin alumlut peh uvin ahi. Chujouvin Abimelech vang Arumah a acheng denin, Zebul in Gaal le ankote chu adeldoh soh keijin, hijeh chun amaho chu Shechem khopia acheng thei tapouve. Ajing nikhon lou jao dunga akondoh uvin ahile, mihon Abimelech jah a agaseipeh tauve. Abimelech chun apuijin, abonchan loi thumin ahomkhenin, lou jao dunga chun achanglhiuvin apang tauve. Chuin agahven ahile, Vetan khopi sunga konin mi ahung kitoldoh uvin ahi. Hichun Abimelech chu akipatdoh paipaijin, amaho chu abonchan agathat gamtai. Abimelech le ama kilhonpi loi miho chun khopi lam adeljel uvin, khopi kelkot phunga ading soh tauve. Hiche kah chun Abimelech mi loi ni jena kiloi hon lou jao dunga hung kondoh ho chu adelvuh jengun athat gam tauve. Hiche ni chun nilhum keijin Abimelech chun khopi chu asatnin, akhopi chu alan, akhosunga cheng miho jong athat tai. Akhopi chu atheh jolselin che aso tan ahi. Shechem khopi inting vuma vaihom hon hitobang hi ajah phat uvin, El-berith ahounau insung kulpi sunga alut tauve. Shechem khopi inting vuma vaihom ho chu abonchan hikoma chun akikhom soh tauve, tia Abimelech jah a aseipeh phat uvin, Abimelech jong Zalmon molsang geijin ache touvin, apanpi miho abonchan akou soh keijin, hitichun Abimelech chun heicha khat hin thing pan lom khat atulhan, alom chun alengkova akiput e. Chuin alhonpi miho jah a chun, Ipi kabol namu uvem, kin loitah in kei bolbol hin bol uvin, ati. Hitichun amitinin thingpan lom khat cheh asat lhauvin, Abimelech bol bangbangin kulpi pala akoi soh keijun, chuin kulpi chu miho chunga chun mei ahalkhum tauve. Hitihin Shechem inting vum sang sunga kisel miho jong chu numei pasal agomin 1000 tobang ahiuvin athi tauve. Abimelech chu akon kit in Thebez kho asatnin, Thebez kho dounan ngahmun agasemin ahin latan ahi. Thebez kho sunga chun inting vum lhoutah aumin, akhosung mite abonchan hiche lama chun ajamlut soh tauve. Numei jong pasal jong abonchan ajamlut uvin kot akikam tauve. Chujongle in tingvum chung, in chung lama jong ahung kaldoh uvin ahi. Ahivangin Abimelech chun hiche kulpi in tingvum jeng jong chu ahin dellut jengin akisatpin, meiya ahalvam dingin akotpi phung ahin nailut tultul tai. Hichun numei khat in sumhei song achunglam khun Abimelech lubuh tah ahin sep khan ahile, alubuh asep chip jengin ahi. Chuphat in Abimelech in jong agalvon poa pang gollhangpa chu akou loi chal jengin ajah a, nachemjam satdoh in neithat loi jin, achuti loule min numei tha ahi, tin eisei get uvinte, ati. Hijeh chun gollhangpan jong achemjam chun asunin adot pai phat in Abimelech chu athi tai. Abimelech athi chu Israel chaten amu phat uvin, amitin in ama ama in lam cheh akijot soh uvin ache tauve. Hitobang hin Pathen in Abimelech themmona apa adouva, asopite pasal 70 ana thana phu chu alan ahi. Chujongle Shechem khomite khansetna jouse jong chu Pathen in alamkaiteu chunga achuhsah in, achung uva Jerubbaal chapa gaosapna gu ahung lhung tai. Abimelech athi nungin Israel huhdoh din Issachar phunga mi Dodo chapa Puah chapa Tola kitipa chu ahung seilen kit tai. Tola hi Ephraim thinglhang gamsung Samir khoa ana cheng ahi. Tola hi kum 3 sungin Israel thutan vaihom in ana pangin, hiche jou chun athin Samir khoa avui tauve. Tola thi nungin Gilead mi Jair kitipa chu ahung seilen kit in, kum 20 le kum 2 sungin Israel te thutan vaihom in ana pangin ahi. Jair hin chapa sangan chunga tou thei cheh pasal 30 ahinge. Achapate hin khopi 30 aneijun, tuni geijin akhopi hi Jair ngahmun akitin, Gilead gamsung niso lama aum jinge. Chuin Jair jong athin, Kamon kiti laiya avui tauve. Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauvin, Baal doi kisemthu ho le Ashtaroth doi kisemthu, Syria mite pathen lim semthu ho, Sidon mite pathen lim semthu ho, Moab mite pathen lim semthu ho, chule Philistine mite pathen lim semthu ho chu ahouvun, hitihin Pakai asumil der jengun ahou tapouve. Hijeh chun Israel te chunga Pakai ahung lunghang jah tan, Philistine mite le Ammon mite khut a ajohdoh in, amahon Israel chate chu hiche kum sung hin aneh chin touvin abol genthei lheh jeng tauve. Kum 18 sungin Jordan vadung gal Amor mite gamsung Gilead a cheng Israel chate chu abol genthei lheh jeng uvin ahi. Chujongle Ammon mite chu Jordan gal a cheng Judah te ahin, Benjamin mite ahin, chule Ephraim insung mite ahiuvin, kisatpi din ahung kon tauve. Hijeh chun Israel te chu agenthei behseh jeng tauvin ahi. Chuphat in Israel chate chu Pakai henga ataovun asei tauve. Keiho nangma dounan kachonseuvin, ka Pathen u kadalhauvin, Baal doi kisemthu ho joh kahou tauve, atiuvin ahi. Hichun Pakaiyin Israel chate jah a aseipeh in, Keiman nangho hi Egypt mite a kon le Amor mite a kon, Ammon mite le Philistine mite a kona kahuhdohsa nahiu hilou ham? Chule Sidon mite le Amalek mite, Moab miten jong nabol gentheiyun, kahenga nahung tao phat uvin, keiman hiche mite khutna kon jong chun kahuhdoh uvin ahi. Ahinla nanghon neidalhauvin, pathen chom chom lim kisemthu ho nahou kit tauvin ahi. Hijeh a chu keiman nangho kahuhdoh kit louhel ding nahiuve. Cheuvin lang nakilhensau pathen chom chom lim kisemthu ho henga chun gataovun lang, nagimnauva kon hin amaho hi kihuhdohsah tauvin, atipeh tai. Ahivangin Israel chaten Pakai henga asei teitei jengun, keiho achonse a kahiu ahitan, nangman naphatsah bang bangin neibol jengun, hoi hita jongle nahenga kataovu ahi. Tunin neihuhdoh poupouvun, atiuve. Hijeh chun amahon jong alah uva, akoiju midang ho doi kisemthu, pathen lima kisem ho chu apaimang uvin, Pakai ahou tauve. Hichun Israel te gimna chu avetna ahile, Pakai jong alunghimo lheh jeng tan ahi. Ammon mite chu akikou khom uvin, galmanchah akipat uvin, Gilead muna ngahmun ahung sat tauve. Israel chate jong ahung kikhom uvin, Mizpah kiti laiya chun ngahmun asem tauvin ahi. Chuin mipi le Gilead a lamkaite chu akihouvun, Ammon mite toh kisat pan ding chu koipen hiding ham? Amasapena pang ding pa chu Gilead khoa cheng jouse dinga lamkaiya pang ding ahi, akitiuve. Gilead khoa mi Jephthah kitipa chu galhat tah mi anahin, ahivangin ama chu noti chapa khat ahije. Gilead kitipa hi Jephthah hingpa apa ahi. Gilead jipinu jong chun chapa phabep ahingin, achapate chu ahung seilet phat uvin, Jephthah hi anodoh un, ajah a, nangman ipau insung gou nalo theilou diu ahi. Ijeh inem itile, nang hi numei dangin nahin ahibouve, atiuve. Hijeh a chu Jephthah kitipa hi asopite lah a kona ana jamdoh a, Tob gamsunga ana cheng ahije. Hichea chun mi chavai choplou tampi Jephthah henga ahung kichom khom uvin, Jephthah chutoh mi chom din ana kon jiuvin ahi. Phat chomkhat jouvin Ammon chaten Israel te dounan gal ahin bol tauve. Hitabanga Ammon miten Israel douna gal ahin bol jeng phat uvin, Gilead kho upate chu Jephthah kou din Tob gama ache tauvin ahi. Hichun amahon Jephthah henga agaseijun, Ammon mite isat jou nadiuvin hungin keiho lamkaijin hung pangtan, agatiuve. Ahin Jephthah chun Gilead kho upaho jah a chun aseijin, nanghon neihot uva, kapa insunga kona neinodoh sau hilou ham? Ipi dinga tua nagenthei phat uva, kahenga hung nahiuvem, anati. Hijongle Gilead kho upaho chun Jephthah henga asei teiteijun, kagenthei jeh uva ba, tua nahenga hung kahiu hichu la em? Nahunga keiho toh ikilhon uva, Ammon mite isat theina diuva, nangma Gilead khoa chengte chunga lamkaiya nahung pan ding ham katiu hichu me, atiuvin ahi. Hichun Jephthah in jong Gilead kho upaho jah a aseipeh in, nanghon Ammon mite toh kisat dia in lama neinungpuijuva, Pakaiyin Ammon mite chu eipehdoh a, eijosah le, keima nangho lamkaiya kapan nahih ding ham, atipeh tai. Chuphat in Gilead kho upahon Jephthah jah a aseijuvin, nang le keiho kah a Pakai ahetouh in pang jeng hen, nangman nasei bang banga keihon kabol teitei dingu ahi, atiuve. Hijeh chun Jephthah jong Gilead kho upaho chutoh akilhonin, mipin ama chu apipu le alamkaijin apansah tauve. Thu hijatpi hi Mizpah kiti laiya chu Jephthah in Pakai angsunga anasei ahi. Jephthah chun Ammon mite lengpa henga mi asolin, ajah a hitin agaseisah e, nangman kachunga ipi douma naneija, keitoh kisat dia kagamsunga hunglut nahim, agatisah in ahi. Ammon mite lengpan Jephthah sottol ho jah a chun aseipeh in, ijeh inem itile Egypt gama kona ahung potdoh laijun, Israel ten kagamsung u ana lauvin, Arnon a pat Jabbok le Jordan vadung geijin alauve. Chujeh chun tun agamsung chu lungdam selin neipe jengin, tin ahil tai. Ahivangin Jephthah chun Ammon mite lengpa henga sottol ho asol kit nalaijin, ajah a agaseisah kit e. Jephthah in hitin aseije, Israel ten Moab gam jong, Ammon mite gam jong alahpeh poi. Egypt a kona hung kitol tou u chun, Israel ten twilen san lam jonin gamthip lai ahin jot pei un, Kadesh ahung lhung tauve. Hichun Israel ten Edom lengpa henga mi asolin hitin agaseiye, Lungset tah in nagamsung neijotsah pei in, agatisah uve. Ahinla Edom lengpan ngaisah in ana neipeh poi. Chujongle Moab lengpa henga jong mi asolun, ahinla aman anoppeh poi. Hijeh chun Israel te chu Kadesh kiti laiya chun ana pansa den tauve. Chujouvin Israel te chu gamthip laiya akitol uvin, Edom le Moab gamsung avel kolpeh uvin, Moab gam nisolam ahung lhungun, Arnon gal langkhat a ngahmun asem tauve. Hichea chun Moab gamsunga ana vahlut pouve. Ajeh chu Arnon hi Moab gamgi ahitai. Chuphat in Israel ten Arnon mite lengpa Sihon, Heshbon khopi lengpa henga mi asolun, hichepa jah a chun Israel ten agaseisah uve, Lungset tah in kagamsung u kajotlut theina dinguvin, nagamsung neijot paisah un, agatiuve. Sihon jong chun agamsunga Israel akitol diu chu agingcha pon aphal tapoi. Hijeh chun Sihon in amite abonchan akhom soh keijin, Jahaz kiti laiya chun ngahmun asemin, Israel te akisatpi tai. Hichea hin Pakai Israel Pathen chun Sihon le amite abonchan Israel khut a apedoh tan, Israel ten gal a chun ajou tauve. Hijeh a chu hiche gamsunga ana cheng Amor mite gamsung chu Israel ten aboncha ana toupha uva, achenphau ahitai. Hijeh a hi Israel ten Amor mite gamsung pumpi Arnon a pat Jabbok gei, chule gamthip laiya pat a Jordan vadung geiya ana chenphau ahibouve. Hitobanga hi tua jong Pakai Israel Pathen in amite Israel te masanga Amor mite hi adeldoh ahi. Nangin amaho hi nalo a nachenphah jou ding hinam? Na pathen limsemthu Kemos kitin chenna dia napeh laiya nachen jing lou ding ham? Keihon vang Pakai ka Pathen uvin, keiho masanga mi eideldoh peh nau gamsung jouse chu kalo teitei diu ahi. Tulaiya nang hi masanga Moab lengpa Zippor chapa Balak kitipa sanga kitithei jo a, phathei jo mongmong nahim? Balak chun Israel ana doukhah hi a, Israel te toh ana kisat kha mongmong nam? Israel te Heshbon khopi le akhoneo dunga achen laiya, Aroer khopi le akhoneo dunga achen laiya, chule Arnon vapang dunga khopi chujat sunga kum 300 sunga ana chen lai uva chu, nangman ipi bola nakinunglah doh lou ham? Hiche jeh chun keima nachunga kachonse poi. Nangin kachunga gal neihung bolkhum hi nathem moi. Thutan vaihoma pang Pakaiyin tunin Israel chate le Ammon chate kah a thu tan jeng hen, agatisah tai. Ahivangin Ammon mite lengpan ahenga Jephthah in thu ahin thot chu imacha nahsah in jong anei deh pon ahi. Chuin Jephthah chunga Pakai lhagao ahung lhung tan, ahile Jephthah jong akipat paijin, Gilead ajot galkaijin, Manasseh ajot pan, Gilead gamsunga Mizpah geijin achen, Gilead gamsunga Mizpah a pat in Ammon mite heng geijin ache tai. Hichun Jephthah in Pakai henga kitepna khat abolin aseitai. Nangman Ammon mite hi kakhut a neipehdoh poupou va ahile, Ammon mite gal a kajo a, kanungche teng koikoi hijeng jongle, ka inkotpi phung dunga kona keima lamdot a hung potdoh penpen Pakai a hijeng henlang, keiman jong ama chu pumgo thilto din tohdoh jinginge, ati. Hiti hin Ammon mite toh kisat din Jephthah chu vadung agalkai tai. Chujongle Pakaiyin Ammon mite chu Jephthah khut a apedoh tan ahi. Jephthah in Ammon mi ho chu Aroer kho a pat Minnith khopi vel dunggeijin khopi 20 jena mihem asat chap peh jingin Abel Keramim chan geijin nasatah in asat gamin athat gam tai. Hiti hin Israel chate masanga Ammon chate chu akisunem tauvin ahi. Jephthah jong ahung kile kit in Mizpah khoa a in ahung lhung tai. Hichun vetan achanu chu lamna dia kimang ji chaokol tamtah kibu pumin ama lamdot dingin ahung lhaidoh tai. Ama seh seh hi cha anei ahin, ama tilou chapa jong chanu jong aneilou ahije. Jephthah chun achanu amudoh phat in aponsil abot tel helin asei tai. Kaden kachanu, nangin kalung nasulha hel tai. Kagentheina, kagimna bep in napang tai o. Ajeh chu keiman Pakai henga kam kakehsah ahitan, kakitepna sa chu kanunghei kit theilou hel ding ahi, ati. Chuphat in achanun jong ajah a aseijin, Hepa, chuta Pakai henga kam kehsa nahi tale, nakam sung soh dungjui chun neibol jengin, Pakaiyin namelma nagalteu Ammon mite chunga phu nalahpeh tah chu, ati. Chujongle achanu chun apa jah a aseijin, Hiche vang hi eikibolpeh le kadei e, lhani sungin neicham lensah inlang, molsang chung dunga gavah thai leng ting, katoidon lai pul gadou vinge. Hitichun kei le kaloi ho gavah le tauvinge, atile Jephthah jong chun chetan atin, lhani sung din asol mang tai. Achanu jong apotdoh paijin, ama jong aloi ho jong ahiuvin, molsang chung dunga chun atoidong lai pul agadou gunset tai. Lhani alhin phat in amanu jong apa henga ahung kile kit in, apan ama chu akitepna bangbang in abol tai. Amanu hi pasal toh kitimat lou lai hel ahi. Hiche hi Israel chonna dan khat in ahung sohdoh pai tan. Israel chanu numei jouse akum seh le Gilead mi Jephthah chanu pul dou din kum khat sunga ni li sungin agapotdoh jiuvin ahi. Ephraim mite chu akikou khom uvin, galmanchah akipat soh kei uvin, Zaphon a agalkai un, Jephthah jah a hitin agasei tauve. Ibola nang Ammon mite sat dia nagalkai a, nalhonpi dia keiho neikou lou hel u ham? Nachunga kisong na in hi meiya kahalkhum diu nahi, atiuvin ahi. Hichun Jephthah in ajah uva aseipeh in, Kei le kamiten Ammon mite toh kidouna lentah kanei laiyun kahin kou vangin, Ammon mite khutna kona huhdoh din neikou pouve. Nangin ija gel louva neihuh lou kamu phat uvin, keiman kahinkho katohdoh jengin, Ammon mite sat din kagalkai tai. Hichea hi Pakaiyin abonchauva keima khutna eipehdoh ahin, ibola tunia nahung kontou uva, keima sat gam dia neihung got jeng u ham, ati. Hijeh chun Jephthah in jong Gilead khomi abonchan akou khom soh keiyin, Ephraim mite chu asat tauve. Gilead khomiten Ephraim mite asat chap hel uvin ahi. Ijeh inem itile, Ephraim miten amaho chu, Vo Ephraim lhamsa Gilead mite, Ephraim mite le Manasseh mite lah a kithap chavai ho, ana tiuvin ahi. Chujongle Gilead khomi hon Ephraim mite dounan Jordan vadung palmun jouse jong atoupha tauve. Ephraim mi avahlon le khat tou ahunga, neigalkaisah un, tia athum tengle Gilead khomi hon ama chu adong uvin ajah a, Nangma Ephraim mi nahim, atiuve. Kahipoi, atile ajah a, Ahile Sibboleth tin seitemin, atiuvin. Ijemtia ama chun aso doh tah a, aseidoh theilou jeh a, Sibboleth atile ama chu aman jiuvin, Jordan palmun dunga athat den ji tauve. Hitia atha mong mong u chu Ephraim mi 42,000 alhing e. Jephthah hi kum 6 sungin Israel thutan in ana pang e. Chujouvin Gilead mi Jephthah kitipa hi athi tan, ama khopi Gilead mama a avui tauve. Jephthah thi nungin Bethlehem khoa mi Ibzan kitipa chu Israel thutan vaihom in ana pang e. Ibzan hin chapa 30 ahingin, chanu jong 30 ma ahing e. Achanu 30 chu ama phung sung hilou, phung chom jenga aji neisah in, chule achapate din phung choma kon man mi chanu 30 ahin puilut e. Ibzan kitipa hi kum 7 sungin Israel te chunga thutan vaihom in ana pang e. Chujouvin Ibzan athi tan, Bethlehem khoa avui tauve. Ibzan thi nungin Zebulun phung mi Elon kitipa chu Israel chunga thutan vaihom in ahung pang tai. Kum 10 sungin Israel chunga thutan vaihom in ahung pang in ahi. Chuin Zebulun phunga mi Elon jong athi tan, Zebulun gam sunga Aijalon khopia avui tauve. Elon thi nungin Pirathon mi Hillel chapa Abdon kitipa chu Israel chunga thutan vaihom in ahung pang tai. Abdon hin chapa 40 ahingin, tupa 30 anei je. Abonchauva hi sangan chungtou thei jeng ahiuvin, sangan 70 amang uve. Abdon kitipa hi kum 8 sungin Israel chunga thutan vaihom in ana pang e. Chujouvin Pirathon khomi Hillel chapa Abdon jong athi tan, Amalek mite thinglhang gam sunga Ephraim gam sung Pirathon khoa chun avui tauve. Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauve. Hijeh chun Pakai in jong amaho chu kum 40 sungin Philistine mite khut a apedoh tai. Hiche lai chun Zorah khoa Dan phunga mi Manoah kiti khat ana umin, ajinu chu achingin cha hinglouvin aum tai. Chuin hiche numeinu henga chun Pakai vantil ahung kilah in, ajah a asei tai. Vetan, nangma nachingin cha hinglouvin naum e. Ahin hung gai in natin, chapa khat nahin ding ahi. Hijeh chun tua pat in chingthei jin, ju hihen adang khamna thei dang hijongle don hih helin, thil thenglou aboh jong naneh lou hel ding ahi. Ijeh inem itile, hung kive temin, hung gai in natin, chapa khat nahin hin ding ahi. Naosen chu apen pen a pat Pathen dinga Nazir hung hipai ding ahitai. Hijeh a chu alu chunga sam chem kilam a asam kivo lou hel ding ahi. Chule ama hin Philistine te khut a kona Israel te ahin huhdoh pan ding ahi, ati. Hichun numeinu chu ahungin ajipa jah a ahung seipeh in, hitin ati, Pathen a konin pasal khat ahungin, alimso amelput jong Pathen vantil limso le melput tobang bang ahin, tijat kichat aum lheh e. Hoilama kona hung ham ti jong kadong pon, aman jong amin eiseipeh poi. Ahin kajah a ama chun aseijin, kive temin, hung gai in natin, chapa khat nahin hin ding ahi. Hijeh chun tua pat chingthei jin, ju hihen lang, adang khamna thei hijongle nadon thei lou hel ding, thilboh atheng lou jong naneh thei lou hel ding ahi. Ijeh inem itile naosen chu apen a pat a athi ni geiya Pathen dinga Nazir hung hi ding ahi, tin aseije ahung ti. Chuphat in Manoah jong Pakai henga ataovin aseitai. Vo Pakai, nahenga katao ahi. Nangman nahin solsa Pathen mipa chu kaheng lhona hin sol kit in lang, ahung peng dia nasei naosen chu i kalo lhon ding ham, eihung hil kit lhon hen, ati. Pathen in numeinu chu lou laiya atoupet in, Pathen vantil chu ahenga ahung kilahsah kit tai. Ahin ajipa Manoah hiche pet hin ajinu chutoh aumbom poi. Hijeh chun amanu jong kin loijin alheijel in, ajipa jah a agaseipeh in, ajah a hitin aseitai: Ven, nikhat nia kahenga hungpa chu kahenga ahung kilah kit tai, ati. Manoah akipatdoh paijin, ajinu nunga achen. Mipa henga ahung lhun phat chun ajah a aseitai: Hiche numeinu henga thusei a chu nangma nahim, tia adoh le, aman jong, Keima kahinai, ati. Chuin Manoah chun adongin, Tun ahile naseiho hi aguilhun teng, naosen hinkho umchan ding dol iti ding hija, ama chun ipi ahin bol ding ham, atile, vantil chun Manoah jah a aseipeh in, Ken numeinu kaseipeh jouse chu chingthei tah a anit sohkei ding ahi. Lengpi guiya kiloulha tapou, aneh louhel ding. Ju hihen lang adang khamna thei hijongle adon thei lou ding. Chule thilboh atheng lou tapou, aneh thei louhel ding. Keiman kathupeh jouse chu anit teitei ding ahi, ati. Manoah chun Pakai vantil jah a, Neilungset lhonin, nakhongaisah lhon ingting, kelngoi nou nathapeh lhon inge, ati. Hichun Pakai vantil chun Manoah jah a aseijin, Neikhongaisah lhon jongle chun, na an nanehpeh ponge, pumgo thilto ding nagabol a, hichu Pakai henga nato vangle ngah nange, ati. Manoah chun Pakai vantil ahi lam ana hetlou ahije. Chujongle Manoah chun Pakai vantil chu adongin, Namin ipi ham, ijeh inem itile, eiseipeh le chun nathusei ho hi ahung guilhun teng kajabol thei lhon ding nahi, ati. Ahinla Pakai vantil chun ajah a aseijin, Kidang tah kahi, namu nasa idinga kamin neidoh nalai ham, atin ahi. Hichun Manoah jong chun kelngoi nou agaman loijin, lhosoh thilto jong ahin choithan, songpi chunga chun Pakai heng thil kidang tah boldoh pa henga chun atohdoh tai. Chuin maicham phunga konin meikhu chu van lama aleng touvin, Manoah le ajinun avet vet pet tah lhonin, Pakai vantil jong chu maicham meikhu lah a chun akaltou tai. Hichun amanin jong tola amai lhon asulut lhonin, chibai aboh lhone. Pakai vantil chu Manoah le ajinu henga ahung kilah kit tapoi. Hichea chun ama chu Pakai vantil ahi ti Manoah in jong ahedoh tai. Chuin Manoah chun ajinu jah a aseijin, Eini ithi teitei lhon ding ahi. Ijeh inem itile, einin Pathen imu lhon tai, ati. Ahinla ajinun ajah a aseijin, Chuta Pakaiyin tha ding eigot lhon ahile, eikhut a pumgo thilto le lhosoh thilto chu akisan lou ding. Thil hijatpi eivetsah lhon lou ding. Hitobang thil hijat hi eiphonpeh lhon lou ding ahi, ati. Numeinun chapa chu ahingin, amin Samson asah tai. Naosen chu ahung seilenin, Pakaiyin ama chu phattheiboh tai. Chujongle Zorah le Eshtaol kikah a Mahane Dan kiti laiya chun Pakai Lhagaovin Samson chu ahin tilkhou pan tai. Samson chu Timnah khoa achesuh in ahile, Timnah khoa chun Philistine mite chanu khat agamun ahi. Hichun ahung tou jelin anu le apa jah a aseijin, Keiman Timnah khoa Philistine te chanu khat kagamui. Ama khu tumaman kaji din neigapuipeh lhon tan, ati. Ahin anu le apan ajah a aseijin, Naphung mite chanu hijat lah a numei beiya nabol a, eimite lah a hi numei umlouva nabol ham? Nangma chepten lou Philistine te lah a hi ji nagapui khoh ten ding chu, atipeh lhon tai. Ahivangin Samson chun apa jah a asei teiteijin, Hiche nungahnu khu neipuipeh teiteijin, ajeh chu ama khun kalung atoh lheh jengin ahi, ati. Samson nu le pan athilsoh hi Pakaiya hung kon ahi lam ana het lhon lou ahi. Ajeh chu aman Philistine te douna ding lampi ahol hol ana hi. Hiche laiya hi Israel te chunga Philistine hon lengvai ana poh u ahi. Chuin Samson chu anu le apa toh Timnah kho langa achesuh in, Timnah kho lengpi leilai dunga ahung lut tai. Hichun vetan, sakei gol khat hin ahin ngih in adel tai. Chutah chun Samson chunga Pakai lhagao thahat neitah in ahung pangin, hijeh chun Samson in sakei golpi chu min kelngoi nou ahetal bang khun ahetal jengin ahi. Akhut a imacha jong achoi pon, akhut keu bou ahije. Ahivangin athilbol chu anu le apa jah a aseidoh poi. Chujouvin Samson jong achesuh paijin, numeinu chutoh akihoulim lhonin ahile, anumeinu chun alung atoh lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouvin anumeinu kipui dia hung kile kit phatnin, akiheidoh in sakei gol athasa along chu agah vetna ahile, vetan, sakei longa chun khoilhah ana kaijin, khoiju aumtan ahi. Samson in jong akhoilhah phang chu akikhodoh in, akhut tenin akidomin, ache le achop athopeh in ahi. Anu le apa heng ahung lhun phatnin jong themkhat apen, amanin jong khoiju chu achop lhonin ahi. Ahin khoiju chu sakei thilong chunga alah ahi, tin anu le apa aseipeh poi. Samson pa chu nungahnu henga chun agachesuh in ahile, Samson in jong golvah ana bol e. Ijeh inem itile gollhang hon hitobanga hi ana bol jiu ahije. Philistine miten Samson amu phat uvin, akiloipi din galhang 30 jen ahin puilutpeh uvin ahi. Chun Samson in amaho jah a aseijin, keima nakom uva thulem khat sei ingting, athulem hi ipi kiseina ahi ding, hiche golvah kichai masang ni sagi sunga naseidoh jou uva, naholdoh thei ule, keiman tupat ponnem 30 le golvah von 30 napeh uvinge. Amavang ipi kiseina thulem ham ti naseidoh peh jou lou uva ahile, nanghon tupat ponnem 30 le golvah von 30 neipeh diu ahi, ati. Hichun amahon jong ajah a aseijun, nathulem seigot seitemin ngaiju vinge, atiuvin ahi. Hijeh chun Samson in jong, minepa a konin nehthei ahung doh in, athahatpa a konin alhumkei ahung doh e, ati. Ni thum sungin athulem sei chu ipi ahi ding ahedoh thei tapouve. Ni li lhin nin amahon Samson jinu jah a aseijun, athulem sei chu ipi ahi eiseipeh nadiuvin, najipa hin jol lhan, nabol louva ahile, nang jong na inkote jong meiya kahalvam ding nahiuve. Nanghon keiho hi jumso a mitmosah dinga kiloma neikou lut u ham, atiuve. Hichun Samson jinu jong Samson koma akapmin aseitai. Nangin neingailut louva neihot joh ahibouve. Kagam mite koma thulem naseijin, ipi kiseina ham ti kei jengcha jong neihilpoi, ati. Chuphat in Samson in jong ajinu jah a, ven, kanu le kapa bon seipeh louva, iti nang kaseipeh ding ham, ati. Hijeh chun golvah abolnau ni sagi sungin Samson jinu chu Samson koma akap kap jengin ahile, ni sagi lhin nin aha sei behseh phat in Samson in jong ajinu chu aseipeh tai. Chuphat in amanun jong gam mite jah a athulem chu agahil tan ahi. Golvah kibol ni sagi lhin ni, nisa lhum masangin khopi sung miho chun Samson jah a aseijuvin, khoiju sanga lhum jo ipi hia, sakei sanga hat jo ipi ham, atiuve. Hichun Samson in jong ajah uva aseijin, kabong la naman lou u ahile, kathulem sei namudoh lou diu ahi, ati. Hichun Samson chunga Pakai lhagao thanei tah in ahung pang tai. Hijeh chun ama jong konsuh in Ashkelon khopia mi 30 agathat in, athil jouse galthil kichom bangin ahin lahpeh in, aponsil avon jouseu ahin pon, athulem sei ledoh ho chu apetai. Lunghang tah in apa in lama ahung kile kit tai. Samson jinu jong chu Samson kiloipi ho khat, agolpha penpa tah chu ape tauve. Phat chomkhat nung suhlou chang at laijin, Samson chun kelngoi khat akikaijin, ajinu vil din ache tou tai. Samson chun aseijin, Keima indan sunga kajinu henga galut inge, ati. Ahinla ajinu pan alutsah tapoi. Chujongle ajinu pan aseipeh in, Keima najinu nahotna kagel mong mong ahitan. Hijeh chun nagolpa toh kakichensah tai. Anaonu bon khu ama sanga hoijo lou ham? Lungset tah in ama joh khu kipui tan, ati. Hichun Samson in jong ajah uva aseijin, Tun vang Philistine te joubol ing hijongleng themmo kachan lou ding ahitai, ati. Hijeh chun Samson jong akonin, se-ar 300 jen agamanin, meisel lom tampi asemin, se-ar ho chu amei le amei akhitmat soh keijin, se-ar ni mei teni kikah a chun meisel lom khat cheh akhit beh in ahi. Chuin se-ar meiya meisel lom ho chu mei ahal soh keijin, se-ar jouse chu Philistine te changkong ding lah a chun ahoilut soh keijin, changphung le changkong ding lai jouse ahal vamin, olive thingbah jouse jong ahal vam tha tai. Hichun Philistine ho akidong touvin, Koiham hiche bol ahi, akitiuve. Chuin Samson kitipa Timnah mipa tupa ahi. Apupan ajinu alahpeh a, agolpa ana pehdoh a ahile, hiti chon ahi, atiuve. Chutah chun Philistine te ahung kon touvun, Samson jinu le apa chu meijin ahal vam tauve. Chuin Samson in ajah uva aseijin, Nanghon hitobang hi nabol jeng u ahile, ken jong nachung uva phu kalah dinga kihahsel kahi. Hichu kabol chai teng um thim tange, ati. Hijeh chun Samson in amaho chu atobuh dung, kelbuh dung ajeppeh in, nasatah in athat gam tai. Chuin ama achesuh in, Etam songpi ko sunga akisel tai. Chutah chun Philistine mite ahung kon touvun, Judah gamsunga ngahmun asemin, apansauvin, Lehi kho achom tauve. Hichun Judah miten adong uvin, Ibola keiho sahna nahung kon tou jeng u ham, atiu le, Philistine ten jong, Keiho Samson kanchah a hung kon tou kahiuve. Aman eibolna bangbang uva bol ding kagot u hi, atiuvin ahi. Chuphat in Judah mi 3000 jen Etam songko langa akitolsuh uvin, Samson jah a agaseijun, Eiho chunga Philistine te vaihoma pang ahiu hi nahet lou hel ham? Nahetna sasa ipi bola hitia hi neibol u ham ong, agatiuvin ahi. Hichun Samson in jong amahon, Eibolnau bangbanga amaho jong kabol hichu, ati. Chuin amahon Samson jah a aseijun, Keiho hin nangma som kona Philistine te khutna pehdoh ding tia hung konsuh kahiuve, atiuvin ahi. Hichun Samson in jong ajah uva aseijin, Nangho hin keima neilonvuh jeng louna diuvin kihahsel masauvin, atile, amahon ajah a aseijun, Lonvuh pouvinge, nangma kan maimai a Philistine te khutna pehdoh ding katiu, nahi bouve, keihon nathat pouvinge, atiuvin ahi. Hiti hin amahon khao thah jengin Samson chu ahin som kon uvin, songpi phunga konin ahin kaitou tauve. Samson chu Lehi khoa ahung vahlut phat in, Philistine ten ama kidintepi din kholhang ahin sam uvin, ahung kitol tauve. Chutah chun Samson chunga Pakai lhagao thahat tah in ahung pansan. Hijeh chun abanjang teni akannau khaojang jouse pi chu meijin akah tantan jeng bangin achom tan gam tan. Chule akhut tenia thihkol jong chu ajol lhan, alhamang tai. Hichun Samson in sangan khagu athah khat akhut in amaikhan akilah loijin, hiche sakhagu chun mihem 1000 ajeplih tai. Hichun Samson in aseijin, Sangan khagu kamangin, Athom thom in kase, sangan khagu kamang in, mihem 1000 kathat tai, ati. Hicheng asei jou phat in Samson chun akhut a kon in sa khagu chu apaimang tai. Chuin hikom mun chu Ramat Lehi akiti tai. Hichu Samson jong adangchah behseh jeng in, Pakai henga ataovin, nangin nalhachapa keima khut a hitobanga nasa a huhdoh nabon napeh ahitah le, ibola tua dangchah a kamoh thi a, hiche cheptan lou miho khut lum a kalou ding hitam, ati. Chuin Pathen in Lehi kho a komtong lai chu apohkeh sah in ahile, asunga kon in twi ahung longdoh paipai tai. Chuin Samson in twi chu adon phat in, atha kido paipai jin ahaldoh kit tai. Hijeh chun hikoma mun jong chu En Hakkore tin akiminvo tan ahi. Hiche hi tuni geiyin jong Lehi kho a aum jing nalai je. Samson chu Philistine te hat laijin kum 20 jen Israel te chunga thutan vaihom in ana pang e. Samson chu Gaza khopi a achen ahile, kholai numeino ti khat amudoh in, amanu henga chun alut tai. Chuin Gaza kho miho jah a chun, Samson chu hikoma ahung tai, tin aseipeh tauve. Hijeh chun Gaza kho miho chun jan khovah hel in khopi kelkot phunga achang lhiuvin, aumna jong chu aum kim tauve. Jan khovah hel in thipbeh chan aum uvin, hitin asei uve. Jingkah khovah geijin ngah u hitin, khovah teng that nau hite, akitiuvin ahi. Ahin Samson chu jan khangkim geijin a imun, jan kim donin athouvin, khopi kulpi kotphung dung chu ahot jalin, akhompi teni chu amanin, adohdoh in, akotgol pumpumin alatdoh than, alingko tenin apun, Hebron khopi maiya molsang vuma chun apudoh peh tai. Hiche nung hin Samson chun Sorek phaiya numei khat adeicha kit in, anumeinu chu amin Delilah ahije. Philistine mite milim milal ho Delilah henga ahung uvin, ajah a asei tauve. Samson hin thim jol inlang, athahatna khu banga nasatah khu hoiya um hia, ilo leng u, keihon ama khu katha jou uva, kasuhnem thei uva, kasomkon thei diu ham, hin dong temin. Nahetdoh thei le, keiho mi khat cheh hin dangka 11,000 cheh napeuvinge, atiuvin ahi. Hijeh chun Delilah jong chun Samson jah a aseijin, hitobanga nasa nathahatpi hi hoiya um hia, i nakilo le nakisomkon thei a, min nasuhnem thei ding ham, lungset tah in neiseipeh teitei in, tin ajol tai. Samson in jong ajah a aseipeh in, gophal khao anou chet jang sagin eikan u henlang hile, katha lhasam intin, midang bepbep kahi ding ahitai, atipeh e. Chuphat in Philistine te milim milal hon gophal khao nou chet jang sagi jen Delilah henga ahin choipeh uvin, amanun jong akhao jang ho chun Samson akan tai. Delilah chun indan sung nunga chu miho anga lhihsa jing ahi. Chuin Samson jah a chun, Vo Samson, Philistine mite nadel vuh tauve, tia agahsap khum a ahile, Samson jong agophal khao ajang jouse chu ponbehna patjang meikah vamsa kibot bangin abanbo tan gam tai. Hitichun athahat umna akihedoh deh tapoi. Chuphat in Delilah chun Samson jah a aseijin, Vetan, nangin neidaicha vei bep in najou nasei bouve. Ahipoi, itile nakisom tum jou mong mong ding ham, neiseipeh teitei jin, ati kit tai. Aman jong Delilah henga aseijin, manchah khah lou lai hel khao thah jengin, hakan in eikanchah jeng uleh katha lhasam intin, midang bepbep kahi ding ahi, atipeh kit e. Hijeh chun Delilah chun khao thah jeng alan, Samson chu akanchah kheh kit in, chujouvin ajah a, Vo Samson, Philistine miten nadelvuh tauve, tin agasap khum kit e. Angah a pang miho chu indan sung nunga chang pang jing ahiuve. Ahinla Samson in abanjang tenia akikanna khaojang jouse chu patjang kitumtan bangin atumtan kit tan ahi. Chuphat in Delilah chun Samson jah a aseijin, Ven, tuchan geiyin jong neidai chavei nalaijin, najou bou neiseipeh nalaije. I nakilom mong henlang hileh nakisom kon jou ding baham? Neiseipeh teitei jin ong, tin ajol kit tan ahi. Hichun Samson in jong amanu jah a chun, Nangman kalujang sam ba sagi hi pheh khum inlang, alop lop min veijin, hiuvin kilchah kheh le chun katha hung lhasam intin, midang bep bep kahi ding ahitai, atipeh kit in ahi. Hijeh chun Samson a imut lah kah chan Delilah jong chun alujang sam ba sagi chu alan alop lop min aveijin, chuin abonchan hiuvin akildet soh keijin, ajah a, Vo Samson, Philistine mite nadelvuh tauve, ati kit le Samson ahung khah phat in ahiujang jong asam lom jong aban bodoh soh kit tai. Chutah chun Delilah jong chun ajah a aseijin, Nalungthim bon neipe lou, iti dana nangin kadeije nati ham? Hitobang hin thumvei jen neijou lhep in, hitobang nathahat nasatah hi hoiya um ham ti neiseidoh peh tapoi, ati. Hitobang tah a Delilah chun ha ngeh a angeh a, niseh le aseisei jinga, Samson chu ajol jol jing phat in, ama jong thina khop helin alunggim behseh jing tan ahi. Hijeh chun Samson in jong Delilah chu alungthim jouse aseidoh peh soh helin ajah a, Kei hi kanu sunga kaum laiya patna Pathen dia kipedoh Nazir khat kahung hin, hijeh a chu kalu chunga samchem kilam khalou lai hel ahi. Ijemtin kasam hi kivo chai ding tale, kathahat hin eidalhan tin, chutengle katha hung lhasam a, midang bep bep kahi ding ahitai, atidoh tai. Samson chun alungthim aboncha ajah a aseidoh peh mong mong phat chun, Delilah chun kichen tah a amudoh phat in, mi asolin, Philistine milen milalte agakousah in, hitin aseije, Hung kon tou loijun, ajeh chu Samson in alungthim abonchan eiseipeh soh hel tai, agatisah e. Hijeh chun Philistine milen milalte Delilah henga ahung kitol touvun, akhut uva dangka ahin choi uvin ahi. Chuin Delilah chun Samson chu aphei chunga alhim imut phat in, pasal khat akoulut in, Samson samlom sagi a kipheh chu alujanga konin achelhahsah tai. Hitihin Delilah in Samson kichepnan aneijin ahile, athahat chun adalha tai. Chutah chun Delilah in jong, Vo Samson, Philistine miten nadelvuh tauve, tia ahoh khah a ahile, Samson jong a imut hung khah lon, masanga bang bangin kitomdoh ingting, kachamchamin kitoldoh tah tange, ati nalaije. Pakaiyin ana dalhah lam akihetdoh lou lai ahije. Chuphat in Philistine ten Samson chu aman uvin, amitchang teni alahdoh peh un, Gaza khopi a ahin kaisuh uvin, sumeng guijin akanchah un, asomkon tauve. Samson songkul sunga songhei goijin apang tai. Ahin alujang sam chu akivo tol jouvin, ahung khang khang kit tan ahi. Philistine te milen milalte sese chu a pathen lim semthu Dagon henga kilhaina loupi tah a kipa thanop bol din ahung kikhom soh kei tauve. Ijeh inem itile amahon aseijun, I pathen lim semthu u hin imelmapau Samson hi ikhut a eipehdoh u ahitai. atiuvin ahi. Hitichun mipin jong Samson chu amu phat uvin, akipah lheh jeng uvin, apathen avahchoi choi jeng uve. Ajeh chu amahon jong aseijun, eiho Pathen pan igamsung u bah gampa, eiho mi tamtah that gampa akhut uva eipedoh tauve, ati sohkeijun ahi. Chujongle alungthim u athanop behseh phat in, amahon aseijun, Samson chu gakoudoh uvin, kichepnan nei u hite, atiuve. Hijeh chun songkul sunga konin Samson chu agakoudoh uvin, a-angsung uva Samson chu golnop bola kichepnan anei tauve. Chujongle Samson chu inkhompi ni kikah a adinsah uvin ahi. Hichun Samson in jong akhutna kaipa chapangpa jah a chun, inpi kidouna khompi teni chu neituhsah temin, kingainan nei jinge, ati. Hiche patna hi insunga mihem numei pasal dimsetna um ahiuve. Philistine te milen milal jouse jong um kimkei ahiuvin, inchung lama jong numei pasal 3000 tobang tou uva, Samson kichepna golnopma akibol chu avet cheh u ahije. Chutah chun Samson jong Pakai henga ataovin aseitai. O Pakai Yahweh, nahenga kahung taove, neihin geldoh teitei jin thanei pen, khatvei jeng cha hijongle, O Pathen, Philistine te chunga hin kamitchang teni langkhat phubeh neilahsah teitei jin, ati. Samson chun akikah a adinsah nau, ajet aveiya khompi teni inpi kidouna teni chu amaikhan, akhompi teni a chun akingaitai. Ajet lam khut in langkhat khompi asonin, avei lam khut in langkhat khompi ma asonin ahi. Chujongle Samson chun aseijin, Philistine te hitoh thi tha tange, ati. Hitichun athahat in ajo chanin asontan ahile, a inpi ahung chimin, milen milal jouse adalphan, insunga um jouse jong adalchap den tai. Hichea thi mong mong mihem jat chu Samson in ahin laiya atha jat sangin atamjoi. Chujouvin asopi pasal ho le a inkote abonchan ahung uvin, Samson long ahung lauvin, ahin potou peh uvin, Zorah le Eshtaol kikah a, apa Manoah lhankhuh mama a avui tauvin ahi. Samson chu kum 20 sungin Israel thutanin ana pange. Ephraim thinglhang gamsunga chun pasal amin Micah kiti khat ana umin ahi. Micah hin anu jah a aseijin, nakoma kona kilamang dangka goi 1100 nangman nahan lolo a, kajah a jong naseisa chu vetan, adangka chu kei koma aum nai, ken kalah ahibouve, ati. Hichun anun jong, vo kanao, Pakaiyin phatthei naboh joh hen, ati. Aman jong dangka goi 1100 chu anu apekit tai. Chuin anun jong aseijin, keiman hiche dangka hi milim kijem pol le milim doi kilhajol semna dinga kakhut tah a kachapa dinga kathenso ahitai. Hijeh a chu tua hi nangma kanung peh ding nahi, ati. Hijeh chun aman adangka chu anu apeh phatnin, anun jong dangka 200 alan, dangka khengpa agapen, aman jong dangka chu milim kijem pol, milim kilhajol doi limin asempeh in, hiche milim doi chu Micah insunga akikoi tan ahi. Micah kiti mipa hin doi phung khat aneijin, thempu von ompho le teraphim jong akisemin, achapate lah a khat jong chu thempun ana pansah in ahi. Hiche lai hin Israel lah a leng ana um hih laijin, mihemin ama ama mitvetna adih ahisah cheh abol tai. Hiche pet chun Judah gamsung Bethlehem khoa Judah insunga kon Levi mi gollhang khat aumin, agollhangpa chu chukoma agakhol jinin ahi. Hichepa chu hoikom hijongle mun akimumuna a cheng den din Judah gamsung Bethlehem khopia konin akipatdoh in achetan ahi. Hitia hi ahung kholjin papa a ahileh, Ephraim thinglhang gamsunga Micah akitipa in a ahung lhung tai. Ahung phat in Micah chun ajah a, Hoiya kona hung nahim, tin ana dong e. Hichun aman jong ajah a, Keima Judah gamsung Bethlehem khoa cheng Levi mi kahin, chenmun kihol a hung kholjin le kahi, ati. Chuphat in Micah chun ajah a aseijin, Kei koma chengin lang, kapan jong pangin, kathempun jong neipanpeh tan. Keiman kum khat sungin dangka 10 napeng ting, thempu von kakhuipeh ding, naneh jong khang nange, ati. Chuin Levi mipa jong chu Micah toh chenkhom ding anom tan. Gollhangpa chu ama din achapa tobang khat in aum tai. Chujongle Micah chun Levi pa chu thempun apansah in, hiti hin gollhangpa chu ama thempun apangin, Micah insunga ahung chengden tai. Chuin Micah chun aseijin, Levi mi khat thempua kanei ahitan, tua vang kaphatthei a kahaodoh ding ahitai, atin ahi. Hiche lai chun Israel te lah a leng ana umpoi. Hiche lai ma hin Dan chate phung chun chenna gam gouva anei diu khat akihol uvin ahi. Ijeh inem itile, hichan geiya hi Israel phung chujat gou lo ding gam akihop vang uva, Dan phung hi changlou lai ahiuve. Hijeh chun Dan chaten jong aphung pumpiuva mijat thalhengin akithei dom cheh pasal nga Zorah khoa le Eshtaol khoa pat agamsung gave lhih a gakholtoh din asoldoh tauve. Amisol ho jah a aseijun, Cheuvin lang agam khu gakholtoh tauvin, atiuve. Hijeh chun amaho jong Ephraim thinglhang gamsung Micah kitipa in a chun ahung lhung uvin, ajan gih tauve. Gamvea hung ho hi Micah in a ajan gih pet uvin, Levi gollhangpa chu a-o son ahedoh uvin, hijeh chun anailut un ajah a, Koi pen in hikoma napuilut hia, hilaiya hi ipi nabol ham, hikoma ipi natong pen nahim, tin adong tauve. Levi gollhangpan jong ajah uva, Hitobang banga hi Micah hin eibol ahi. Aman kathaman eipeh a, keima ama dia thempua pang kahi, ati. Hichun amahon jong Levi pa chu ajol uvin, Nahenga katao u ahi, lungset tah in Pathen neidohpeh tauvin. Kahung vaikon nau hi kalolhin diu hinam ti kahetdoh nom uvin ahi, atiuleh, thempupa chun ajah uva aseipeh in, Lungmong selin che tauvin, nahung kholjin nau, nalamlhah u hi Pakaiyin avelhi jing nai, atipeh e. Gamve mi nga ho chu ahung vaikon doh pai kit uvin, Lais khoa ahung tauve. Akhoa miho amu uvin, inchen phatah a achen uva, Sidon mite chen bang banga achen u, chamdel a aum uva, kiphalam louhel le leiset thil jouse lhasam louva aum thei u, haotah a aum uva, chule Sidon miho toh kihepha louhel a akikangse uva, koimacha toh ima kimangto louva aum u, agamudoh tauve. Chuin Zorah khoa le Eshtaol khoa asopite henga ahung un, Seithei ipi thu nahin poh uvem, ana tiuve. Chuphat in amahon jong aseipai jeng un, Kipat uvin, agam mite khu gasat jeng u hite. Ajeh chu agam chu kagamu soh keijun, gam phatah ahi. Imacha khohsah louva naum diu ham? Kinom sot sot hih un, agam sunga lutna chenpha loi din gouvin, hung uvin lang, hileu chun kiphatlamna neilou hela um agam mite khu nahung mudoh diu ahi. Agam jong aletna len ahin, Pathen in nakhut uva napeh mong u ahitai. Agam sunga khu leiset chunga thil kiti tapou alhasam umlou ahi jenge, atiuvin ahi. Chuphat in Dan phunga mi pasal 600 in galmanchah akipat cheh uvin, Zorah kho le Eshtaol khoa konin kondoh tauve. Hitichun ahung kontou uvin, Judah gam sunga Kiriath-jearim kiti laiya chun ngahmun asem tauve. Ngahmun semna anei jeh uva hiche lai mun hi Tulai geiya jong Mahane Dan kiti denden ahitai. Ven, amun hi Kiriath Jearim nilhum lam ahi. Hikoma kon chun akitol pai kit uvin, Ephraim thinglhang gamsung ahin phauvin, Micah kitipa in a ahung lhung tauve. Hichun Laish gamsung velhia mi nga ho chun asopiteu jah a chun aseijun, hiche in ho hi asung uva thempu ompho khat, teraphim khat toh milim kijem pol le milim kilhajol kikoi ahi ti nahet them u hinam? Hijeh chun ipi nabol uva lom ham? Phatechan gel pha uvin, atiuve. Hijeh chun amaho jong langkhat a chun akihei uvin, Micah in a cheng Levi gollhangpa in a chun ahung uvin, aumchan, adam le adam lou thu adong uvin ahi. Dan mite galmanchah choi mihem 600 jen chu kelkot phunga ding sohkei ahiuvin. Hichun gam velhia gache masa pasal nga chu asung lhauvin, milim kijem pol le thempu ompho chutoh teraphim le milim kilhajol chengse chu abonchan agapodoh uvin, thempupa chu galmanchah choi mihem 600 chutoh kelkot phunga chun ading uvin ahi. Mi nga chu Micah insunga alut uva, milim kijem pol le thempu ompho, teraphim le milim kilhajol ahin pohdoh phat uvin, thempupan ajah uva, ipi bola nahiu hitam, atile, amahon jong ajah a, umthim in nakhut chun nakam kisip inlang, keiho toh kilhonin hung inlang, mipa le thempun hung pangin. Mi khat seh insung thempua napan, nang dia phajom, Israel insung phung khat dia thempua napan chu phajo em, atiuvin ahi. Hichun thempupa jong chu alungthim akipah jo tai. Thempu ompho chu akilah in, teraphim le milim kijem pol jong chu akilah in, mipi lailunga chun apangin ache tai. Hiti hin akihei sohkei jun acheuvin, nunao chapangte chule thilkeu sese chu amasanga atol uvin ahi. Micah in a kon chun acheuvin, agamlha thim lheh jeng tauvin. Ahivangin Micah in kom dunga, in dang danga cheng miho chu akisamkhom loi jun, Dan chate chu adel uvin apha tauvin ahi. Adel ho chun Dan chate chu akhoh uvin ahile, amaho jong ahung kihei jun, Micah jah a chun, ipi pentah in nalung aphatmosah a, nangman mi loi hijatpi nahin pui a, nahung kon jeng ham, tin adong tauve. Hichun Micah chun, nanghon kasemsa doilim pathen jouse nalah uva, thempupa napui mang uva, nache jeng uleh, keima ipi ba neikhenpeh diu ham? Hitabanga chon tauva, iti dana ipi pentah in nalung aphatmosah ham, neiti nalai u ham, atitai. Hichun Dan chaten ajah a aseijun, keiho lah a hin opoh le hih in, alunghang hon nabokhum uvin tin, nang nahin na inkote ahiuvin, nathi lo diu ahi, tin aphoh tang tauve. Hiti hin Dan chate chun alam jot u ajot paipai jun, Micah jong chun ama toh kidou din, athanei behseh bouvui ti amudoh phat in, ahung kihei jin, a in langa ahung kile kit tai. Micah milim semthu la akilah un, athempupa ahin pui mang un. Dan chate chu Laish khoa akiphatlamna neilou hela cheng, lungmong tah a um mite heng ahung lhung uvin, amite chu chemjam in asatchap hel uvin, akhopi jong meijin ahalvam tauve. Sidon a kona jong gamla tah ahi jeh le, amaho jong midang toh kihepha lou, kiveto lou hel ahi jeh uvin, ahuhdoh diu khatcha jong aum tapoi. Amun mong mong chu Beth Rehob phaicham gamsunga um ahi. Dan chaten akhopi akithahsah uvin chennan anei tauve. Akhopi chu Israel chapa apuluiyu Dan min aputsah uvin, amin Dan asah tauve. Amasa akhopi min vang chu Laish ana kiti ahi bouve. Chuin Dan chaten milim kijem pol hou din akitundoh tauve. Chujongle Mosi chapa Gersom kitipa Jonathan le achapate chu Dan chate din thempun apangun, agamsung soh changa alhanglhah kahseuvin ana pang uvin ahi. Hitichun Shiloh khoa Pathen houin akitun laisen, Micah semdoh milim kijempol doilim chu akitun jingjeng uvin ahi. Chulaiya Israel lah a jong leng ana umlou pet chun, Levi mi pasal khat hi Ephraim thinglhang gam mong langa akholjin len, ama hin Judah gam Bethlehem khoa konin numeithai kem ding khat akipuisa ahi. Athaikem nu hi ajipa chunga alungphamon, hijeh chun ajipa koma konin anungjamin, Judah gamsung Bethlehem khoa apa ina ajamlut in, akoma chun lha li jen agatham tai. Chuphat in ajipa jong akipatdoh in, ajinu nung ajuijin, ahenga lungset khoto tah a gahoulima hin nungpui din agon ache tai. Levi mipa hin asohpa akipuijin, sangan toh khat toh akipuije. Ama chu ajinu pa ina ahunga, ajinu pan amudoh phat in kipah tah a lamto din ahungdoh in ahi. Anupapa, anumeinu pan jong ama chu alhunsah in, ama jong ama henga ni thum ane chong tai. Hiti hin amanin an ane lhonin, lengpi tui adon lhonin, hikoma chun ajan gih lhon tan ahi. Ni li lhin in amani matah in athoudoh lhonin, che din akigo lhon tai. Ahinla numeinu pa chun atupa jah a aseijin, an kho khat beh nen lang natha kido a, nahatdoh teng chena nate, ati. Hijeh chun miteni chun an ane lhonin, tui adon lhonin, chujongle numeinu pan jong ajah lhon a aseijin, lungdam selin jan gih lhonin, nalungthim nom umsah lhon tan, ati. Levi pa chu ache dinga akipatdoh teitei vangin, apupan alholho jengin, ajan gih kitna dingin ajoljol jengin agisah tai. Ni nga lhin in chedoh teitei din akigon, jingpi tah in akithoudoh in, hiche jong chun numeinu pan asei kit in, nisa kihei kahsen, an ne lhonin, nalungthim kidosah lhonin lang, khongai lhon tadin, ati kit e. Hijeh chun amani jong an ane kit lhon e. Levi pa le athaikem nu, chule asohpa chu ache dia akipatdoh jeng phat uvin, apupa numeinu pa chun ajah a asei kit in, ven, nisan alhumna ding lam ajonin, nilhah ahi pei ding ahitai. Lungset tah in jan khovah in jan gih kit jeng tauvin. Vetan, nisa chu alhumna kot agei dehdeh tai. Hikoma gih kit jeng un lang, lungthim nomtah in umtan. Jing jingkah tengle matah in thouvun natin, najinna diu lam jonin cheuvin lang, in lam jon nauvin nate, ati kit tan ahi. Hichun Levi pa chu ajan gih tapon, akipatdoh in, achen agal lama khu Jebus kiti Jerusalem ahung lhung tai. Aman sangan kop khat touna tosa le athaikem nu chu ahin kipuije. Jebus kho ahung nai phat in, asohpan jong apupa jah a aseijin, hiche Jebus mite khopi lam jonin kiheiju hitin, akhoa khun gajan gih tau hite, ati. Apupan jong ajah a aseijin, Israel chate lah a mi bon hilou, hiche chidang namdangte khopi sunga khun kiheilut pou hitin, jan jong jan gih poute. Gilead kho geijin che pei tau hite, ati. Hijeh chun ama jong asohpa jah a aseijin, Gibeah hihen lang Ramah kho hijongle khat penpen kho jonlut u hitin, jan gih taute, ati. Hiti hin amalam anouvin ache peipei jun ahile, Benjamin mite kho khat Gibeah aphah phat uvin nisan alhum khum tauve. Hijeh chun amaho akihei jun khosunga avahlut uvin, Gibeah khoa chun gih din akigo tauve. Levi pa chu achelut in, kholai lam 10 tollhang lah a atou tai. Ijeh inem itile mihem koiman jong a in a lhunsah a, jan gisah din ago tapon ahi. Hichun ven, pasal upa khat vaikon, louva konin nilhah in ahung vailhung e. Upa pu jong chu Ephraim thinglhang gamsunga mi mama ahin, ama jong hi Gibeah khoa khopem ahi. Gibeah khoa mite chu Benjamin chate jeng ahiuve. Upa pu hi akhoda a avet le, khulai veng kim tolhang lah a kholjin mipa chu amudoh tai. Hijeh chun upa pun adongin, hoilam jon ding nahi a, hoiya kon hung nahim atile, Levi pa jong chun, upa pu jah a chun, keiho Ephraim thinglhang gam kalpeh, Judah gamsung Bethlehem khoa hung kipan kahiuvin, hikoma kona chu hung kahiuve. Judah gam Bethlehem khoa gache kahin, tua ka in lam jon kahije. Koimachan a in a lhunsah din eigon, eipuipui. Keihon sangan teni neh ding changpol le aneh achah jong kapoh u ahin, kei ding le nasohnu, chule nasohpa gollhangpa ding jong changlhah le lengpi tui jong kanei u ahinai. Imacha alhasam aumpoi, ati. Hichun upa pun jong, lungmongin kin nangaichat jouse jong ngaito nange, khulai dunga vang gih khovah din ngaito hih beh in, ati. Hijeh chun aman jong Levi pa chu a insunga ahin puijin, asangan teni jong neh le chah apen, amahon jong akeng asil uvin, an aneh uvin, tui adon tauve. Hitia hi lungnom tah a aum pet u chun, vetan, khosung mi panna bei, mi chavai ho chun a in chu ahin um kim uvin, akotpi ahin vo pan tauve. Chujongle amaho hin a in neipa upa pu jah a chun aseijun, hitin atiuve, nahenga hung, na in a hung lhungpa chu hin kaidoh in, numei bol a kabol diu ahi, tin angeh tauve. Chuphat in a in neipa chu apotdoh in, aheng uva aseitai. Ahipoi sopite, hitobanga melsen chon hih hel uvin. Hichepa ka inchal noiya ahung valut namu man uvin, hitobang thilse hi bol din go hih uvin. Ven, ken chanu nungah theng tah khat le hichepa thaikemnu aum lhon nai. Amani hi nahin puidoh peh mai junge. Amani nadeidei jun bol jeng un lang, pha nasah lamlam in kibol tauvin. Hichepa douna a vang, hitobang thilse hi nabol louhel diu ahi, ati. Ahinla mi chavai ho chun athusei jong angaipeh tapouvin. Hijeh chun upa pun jong athaikemnu chu amanin, aheng uva asedoh peh jenga ahile, amahon amanu chu kitimatpi soh kei uvin, jan khovah kei jingkah geijin kichepnan anei tauve. Jingkho ahung vah thilthel phat in amanu chu alhakang bep uvin ahi. Jingkah kho ahung vah lhah phat in anumeinu jong ahungin, ajipa lhunna upa pu kotpi phung bula chun akisep lhun, niso geijin akijam den tai. Ajipa chu jingkah in ahung thoudoh in, kotpi ho chu ahung lhan, amasang lama achedoh a, agapotdoh le vetan, numei athaikemnu chu in kotpi phung bula chun ana kijamin, akhut teni hongcha a ana kiphai. Hichun ajipan jong ajah a, thoudoh in che tau hite, ati vangin adonbut tahih hel e. Hichun aman jong numeinu chu sangan chunga adomdoh in, amipa jong akipatdoh paipai jin, a in lama ache mang tai. Levi pa chu a in ahung lhun phat in, chemcha khat asatdoh in, athaikemnu long chu atuh in, abatbat in, a-at tel in, bat 10 le bat 2 in ahom khan in, hitichun Israel gamsung jousea amanu tahsa chu athot soh kei tan ahi. Chutah chun amu phachan in, Egypt gama kona Israel te ahung potdoh a pat tuni geijin hitobang thilsoh jong asoh kha hih laijin, mu jong akimu kha hih laije. Hichepa hi gel temuvin lang, nalung ngaitouvin, seiloi temun, akitiuve. Chutah chun Israel chate jouse, Dan a pat Beersheba chan gei, Gilead gamsung geijin ahung kondoh soh keijun, Mizpah khoa khopi pumpi chu mihem khat seh bangin Pakai koma akitit tauve. Israel phung jousea mipi lamkai jouse, ama chamchamin Pathen mi houbunga chun ahung lhasoh keijun, akenga lamjot thei a, chemjam lam thei cheh pasal 400000 alhing uvin ahi. Hichun Israel chate Mizpah khoa akitol tou tauve, ti jong Benjamin chaten aja tauvin ahi. Chuin Israel chaten jong, i atile, hitobanga melse thil hi soh a hitam? Neiseipeh loijun, tin adong tauve. Numeinu athanung jipa Levi mipa chun adonbut in aseitai. Keima Gibeah kiti Benjamin kho khatna kahung lhung pan, kei le kathaikemnu akhoa chu jan gei ding kago lhonin ahi. Hichun Gibeah khomiten eihin delkhum uvin, jan laijin kalhunna in chu ahin umkim soh jeng uve. Keima tha din eigouvin, kathaikemnu anop agotna abol uva ahile athi lo tai. Hijeh a chu keiman kathaikemnu long chu ka-at teltel a, Israel goulou chenpha gamsung sesea kahin thot soh kei ahi. Ijeh inem itile amahon Israel lah a thet umtah thil abol uva, ngolhoi tah khat atohdoh u ahi. Ven, nangho Israel chate nabonchan, nang le nang kihou vun lang, ipi lungthim kena pha ham hiche thua hi, ati. Chutah chun mipi abonchauvin mihem khat seh bangin din khat in adingdoh soh keijun hitin aseijuve, Eiho khat a khat jengcha jong aponbuh kijot i um thei lou diu, ilah uva koimacha jong a in lama ikile kit thei lou diu ahi. Tua eihon hitia hi Gibeah kho igabol diu ahi. Vang isan uva iga noto diu ahi. Chule Israel phung tina konin mihem 100 lah a 10, 1000 lah a 100, 10000 lah a 1000, mipi an neh ding nehpon pansah u hitin, amaho chu ahung teng uleh Benjamin kho Gibeah chun Israel sunga ngolhoi tah chonset hitobang melse aboldoh nau chu alethuh thei diu ahi, atiuve. Hitobang tah hin Israel mite chu abonchan Gibeah khopi dounan akipumkhat theijun pasal khat seh bangin apang tauve. Hichun Israel phung kikhom ho chun Benjamin phung lah a mi asol masauvin agaseisah uve. Nalah uva thilse hitobanga melse hi iti soh a hitam? Hijeh chun tun Gibeah khoa mi chavai loi, mi phalou ho chu hinpedoh jengun, keihon amaho chu katha uva, Israel te lah a thilse kasuhbei diu ahi, atiuve. Ahinlah Benjamin miho chun asopiteu Israel chate thusei chu ngaisah in aneipeh pouvin ahi. Hisang chun Benjamin chate chu Gibeah khopi dunga konin ahung kitoldoh uvin, Israel chate douna galkon din ahung jo tauve. Hiche nikho hin Benjamin chate mongmong Gibeah khopia cheng ho simtha louvin, akhopi jouseuva konin mi ahung kisimdoh uvin, ahile chemjam lam thei cheh pasal 26000 alhing uve. Amaho hin pasal pha lhentum cheh 700 asimdoh son kit uvin ahi. Mipi hijat lah chun pasal pha lhentum cheh akhut veilong 700 ma aum uvin. Amaho chu amitel chan songboma samjang khat jeng jong paikha thei, sepkhel louhel cheh ahiuve. Benjamin simtha louvin Israel mite chu chemjam lam thei cheh 400000 akisimdoh uvin, abonchauva chu galbol thei mi jeng ahi soh keijuve. Hichun abonchan akipatdoh keijun, Bethel lama ache touvun, Pathen agadongun asei tauve. Benjamin chate toh kisat dia keiho lah a koipen hi kon masapen ding ham, atiuve. Hichun Pakaiyin Judah phung kon masa ding ahi, tin aseitai. Ajingkah chun Israel chate jong akipatdoh uvin, Gibeah khopi dounan ngahmun asat tauve. Israel mite chu Benjamin dounan gal akon uvin, hitihin Israel mite chu Gibeah khoa chun Benjamin miho dounan galmun a akigol tauvin ahi. Chutah chun Gibeah khopia konin Benjamin chate ahung kitoldoh uvin, akisat uleh Israel te lah a mi 22,000 jen hiche ni chun tol a akijamchap tauve. Ahivangin mipi Israel mite chu akihanlho teitei jun, nikho masa nia akigolnau mun mama chun gal bol din galmun a akigol kit jeng tauve. Chujongle Israel chate achetou vun, nilhah geijin Pakai henga agakap uvin ahi. Pakai adong kit uvin, kasopiteu Benjamin chate chu galmun a kidoupi dia kajot kit diu ham, tia asei uleh, Pakai in jong ganoto kit uvin atipeh e. Hijeh chun Israel chaten jong ani ni lhin nin Benjamin chate chu ahin jonlut kit tauve. Ani ni lhin ni jong chun Gibeah khopia konin Benjamin chate chu amaho toh kisat din akondoh kit uvin, akisat uva ahileh Israel chate lah a mi 18,000 akijamchap kit tauve. Abonchauva chu chemjam lamthei cheh ahiuvin ahi. Hitah chun Israel chate abonchan sepai jouse chu apumpin akitoltou vun, Bethel a ahung uvin akap tauve. Bethel a chun Pakai angsunga ataovun, an ngolin hiche ni chun nilhah geijin aumun, Pakai angsunga pumgo thil le chamna thilto atohtoh jengun ahi. Israel chaten Pakai adongdong uvin ahi. Ijeh inem itile, hiche laiya chu Pathen kitepna thingkong hikoma hi kikoina lai ahije. Hiche laiya thingkong phunga kin bola pangji chu Aaron chapa Eleazar chapa Phinehas kitipa ahin, hitin adong uvin ahi. Kasopiteu Benjamin chate toh kisat dinga gal kakon kit diu ham, ahilouleh kahai diu hitam, atiuve. Hichun Pakaiyin aseijin, kontou tauvin, ajeh chu jingteng amaho khu nakhut uva kapehdoh ding ahitai, ati. Hiche phat chun Israel ten jong Gibeah khovel dunga chun mi achang pansah tauve. Chujouvin ni thum alhin phatnin Israel chate chu Benjamin chate sat din akontouvun, amasa dunga bangbangin Gibeah khopi dou din akigol kit tauve. Benjamin chate jong Israel mipi chutoh kidinte din akitoldoh kit uvin, khopi chu adalha soh tauvin ahi. Chujongle adanga bang chun Israel chate mi phabep asat lih pan uvin, athat pan tauve. Lhanglam dunga Bethel lampi le Gibeah lampi dunga, chule tollhang dunga hitichun abol uvin, Israel mite 30 bang athat tauvin ahi. Hichun Benjamin chaten aseijun, amasa tobanga akehgam kit hitauvahi, atiuve. Chujongle Israel chaten aseijun, eiho jam u hitin, amaho hi akhopiuva konin lhanglam dung tina puimang u hite, atiu ahibouve. Chutah chun Israel mite abonchan aum umna cheh a ahung dingdoh soh keijun, Baal Tamar kiti laiya chun galsat din ahung kigoldoh tauve. Chuin Geba nilhum lama ana changpang Israel mite jong chu abonchan ama ama panmun cheh a konin ahung dingdoh soh kei tauvin ahi. Hichea hin Gibeah khopi sat din Israel pumpi lah a pasal lhentum cheh 10,000 ahung kondoh uvin, hasah sah nin akisat tauve. Benjamin chate hin amanthahna diu abailam tai ti ana kihetdoh lou laiju ahi. Hiti hin Pakaiyin Israel masanga Benjamin chate chu gal alalsah tai. Hiche nikho chun Israel chaten Benjamin phunga mihem 25,100 athat gam uvin ahi. Mihem hijat chu chemjam lamthei cheh ahiuve. Benjamin chaten gal alel tauve ti akimudoh tauvin ahi. Israel miten Gibeah kho sat dia achang pansah u miho chu asun jeh uvin, Benjamin phung mite dingin mun a-ot tauve. Hichun achang pang ho chu kin le bongin ahung loijun, Gibeah khopi ahin delvuh jeng uve. Hitobang hin changpang ho chu ahung kitoldoh uvin, khopi chu chemjam hemin asat gamhel uvin ahi. Israel mite le achangpang ho kah a akihounau melchihna chu changpang hon khopi sunga kona meikhu ahin kitundoh sah tenguleh, Israel miten jong gal a ahin delkhum diuva kihoutohsa ahiuve. Benjamin chaten Israel chate chu mi 30 atha pan kit u ahitan. Hijeh chun amaho akihouvun, gal masa a bang banga imasang uva satchap ma um kit hitauvahi, atiuvin ahi. Ahinla akihounau melchihna meikhu khopi sunga kona alom changa ahung kitundoh phat chun, Benjamin chate akinungheijun ahile, vetan khopi chu alholin akah jengin, vanlaiya meikhu akitungdoh tai. Chuphat in Israel miten ahin ledel un ahile, Benjamin miho chu alungthoi gam tauve. Ijeh inem itile achung uva manthahna hung lhung ahitai ti amudoh tauve. Hijeh chun Israel chate masanga akinungheijun gamthip lam jonin ajam tauve. Ahivangin agal kisat chun alapden kit uvin, khopi sunga kona hin del paipai hon alailung uva ahung valut phat uvin, khat khat in asatchap kit tauvin ahi. Benjamin mite chu asat gam jeng uvin, anung u adelpeh un, akengton achilmah jeng un, Nohah a pat in nisolam Gibeah khopi gal lam geijin agadelpeh uvin ahi. Benjamin miho lah a mihem 18,000 akijam chap hel uvin, aboncha gal hat jeng ahiuve. Hitobang hin Benjamin miho chu akile heijun, gammang langa Rimmon songpi phunglam adel uvin ajam tauve. Lampi dunga mihem 5,000 jen Israel ten asat lih pauvin, chuin Gidom geijin ha deldel in agadel uvin, alah uva mihem 2,000 jen agatha be kit uve. Hitobang hin chuche nikhoa thi mongmong mihem chemjam lamthei cheh chu 25,000 alhingin, aboncha galhat mi jeng ahiuve. Ahin Benjamin miho 600 akihei mang uvin, gammang langa Rimmon songpi phung jonin jam uvin, Rimmon songpi phunga chun lha li sungin agacheng den tauve. Hitobang tah chun Israel mite jong kile heijun, Benjamin chate asat uvin, mihem jong, gancha jong, amai phah phah u chemjam hemto ato uvin asat chap jeng jung uve. Kholen dung ato khah jouseu jong chu meijin ahal hal jeng un ahi. Israel mite chun Mizpah khoa kihahsel abol un, hitin aseijui, Eiho koimachan jong achanu Benjamin miho toh kicheng dia eipeh theilou hel diu ahi, atiuve. Chuin mipi chu Bethel a ahung un, hikoma chun nilhah geijin Pathen angsunga ataovun, o thong jeijun akap tauve. Hichea hin amahon asei tauve, O Pakai Israel Pathen, ibola hitobang thilpi hi Israel lah a suhdoh a, tupet tah a Israel te sunga phung khat lhasam a um ding hitam, atiuve. Ajing jingkah chun mipi jingpi tah in athouvun, hikoma chun maicham khat asem uvin, pumgo tamtah le chamna thilto tamtah atohdoh tauve. Chujongle Israel chaten aseijun, Israel phung chujat lah a chu koipen phung hi houbung kikhopna hung panglou um am, tin akihol tauve. Ijeh inem itile Mizpah kiti laiya Pakai henga hung kaltou lou pa chunga chu kihahselna giltah anei uva, hitia asei u ahi. Ahung panglou pa chu tha jeng ding ahi, atiu ahije. Hiche hin Israel chate asopipau Benjamin din avou jang u anan, hijeh chun asei tauve, Israel lah a konin tunin phung khat akisubei tai. Pasal ahingdoh ho dinga aji diu ipi ingaito peh diu hitam? Eiho hila Pakai henga kihahsel a, ichanu khat a khat cha jong peh lou ding itiu ahitan, akitiuve. Hichun amaho akidongto uvin, Israel phung sunga phung khat hikom Mizpah khoa hung kaltou lou aum uve, akitiuve. Ajeh chu vetan, Jabesh Gilead phunga kon chun ngahmuna houbung kikhopna a koima ahung lhapoi, chujongle mipi galsat dinga akisimtoh pet u jong chun, vetan, Jabesh Gilead khoa cheng mite lah a konin koimacha ana pang pouve. Hijeh chun khoppi kikhom ho chun Jabesh Gilead langa chun mi galhang cheh 12,000 asol uvin, amaho chu thu apeuvin hitin aseijui. Cheuvin lang Jabesh Gilead a chengte chu chemjam hemin gasat gamhel uvin, numei le nunao chapang geijin hin that tauvin. Chujongle nanghon hitia nabol diu ahi. Pasal jouse le numei, pasal toh lumkhomsa jouse hin that soh hel uvin, atiuvin ahi. Chuin ache ho chun Jabesh Gilead khoa chengte lah a chun nungah khangdong jong pasal toh lumkhoma kitimat louhel lai 400 jen amudoh uvin, amaho chu Canaan gamsunga Shiloh ngahmuna chun ahin puilut tauve. Hichun khoppi pumpi Rimmon songkoa kisel Benjamin chate henga thu athot uvin, aheng uva chamna thu agasei tauve. Hijeh chun Benjamin te chu ahung kit uvin, Israel ten jong Jabesh Gilead khoa numei ahing hoi u gal hinga ahin kai chengseu chu Benjamin te chu ape tauve. Ahivangin numei ho chu achang soh tapouvin ahi. Pakaiyin Benjamin chu Israel phung lah a akehlhah ahitah jeh chun Israel mipin jong avo jang natpi lheh jeng uve. Hichun khoppi loi upa hon jong aseijuvin, Benjamin phung sunga numei jouse lah a kisumang ahitan, tua ahing nalai pasal ho dia hi aji dia hoilam iholpeh diu hitam, atiuve. Chuin amahon aseijuvin, Israel phunga kona Benjamin abeihel louna dia ahingdoh cheng dia hi gou lo ding khat ngaito teitei ding ahi. Ahinla eiho ichanu ho hi aji diuva ipeh thei lou diu ahi, atiuve. Ajeh chu Israel chate ana kihahsel uva, Benjamin phung dia numei aji dinga pipenpen chu gaosap chang hen ana tiu ahi. Hijeh chun amahon aseijun, Ven, Shiloh khoa khun kumseh le Pakai henga kut kibol ji ahi. Shiloh hi Bethel kho sahlam ahin, Bethel a patna Shechem lam jotna lhang lampi nisolam ahin, Lebonah lhanglam ahi, atiuve. Hichun amahon Benjamin chate chu thu apeuvin hitin aseijui, Cheuvin lang lengpi leiya khun gakisel uvin, chule gangah lhiuvin, Shiloh chanute chu alam dinga lamna mun dunga ahungdoh tenguleh, pasal jousen ama ama ji ding cheh khat cheh hin kimat jeng uvin. Shiloh chanute lah a kon chun, chutengle Benjamin gamsung laiya jamlutpi tauvin. Chule apateu le asopiteu keiho henga ahung uva, kiphinna thu ahung sei tenguleh, keihon amaho jah a seipeh uving ting, amaho khu keiho din hepi tah in phalpeh jeng uvin. Ajeh chu keihon apasal jouseu dia khu galmuna kona aji diu numei alhinga kahin puipeh jou lou u ahin, nanghon jong aji diu napeh deh lou u ahi. Napeh lou uva ahile tua nathipmo lou diu ahi, tin donbut tauvinge, atiuve. Hijeh chun Benjamin chaten jong abol uvin, achan cheh in nungah alam ho lah a kon chun aji diu akipui tauve. Chujongle amaho goulou gamsung lama akile kit uvin, khulen len chu kisah phat kit uvin, chennan anei tauve. Hiche pet chun Israel chate jong hikoma kon chun akitoldoh soh keijun, ama ama insung le aphung mite lah a akijot tauve. Hiti hin hikoma kona hi mi takip in ama ama gam goulou sung cheh akijot ahitai. Hiche lai chun Israel te lah a leng ana hum hih laije. Hijeh chun ami takip chun ama ama mitvetna adih asah cheh chu abol tan ahi.